gage ba be ba tepelaetša ka bophelo ba ka gae gore o ka re bophelo ga bo a dula ga botse mola le mola jwale re hlokile tate gore bothata bo botle bo leke go solvega ga botse jwale moroka maubane ke tlo gopela gore balli ba ka moka ga bona nke batle ba re khotlelele le rena re tle re ba khotlelele gore re ska tlhoro sa tlo bua gape mo le bona se re se ratago ebile re se dumago go bona ke gore ba hwetše thušo ya maphelo a bona ba hwetše thušo ya metse ya bona ba hwetše thušo ya gore ge o mongwe a bona o mongwe a mmone ka leihlo la motswadi a gage la ngwana wa gage la mokgonyana a gage la mmatswala gage la sebare sa gage ke bue gape ke ba gopotše ba le mo gore moremi ke ngaka ya setšo e leng gore ge e ka ba go ne le wo a reng nna ga ke rate sesiaka ga ke rate mammang ga go ne nto moremi a ka idiang gore motho o la a rate ngwana abo a rate mmaga a rate mammang lerato le tswa ka gare ga motho khutšo pele nka iša bathong e thoma mo go nna pele ga go ne gore nka fa batho ntwe ke seneng le yona go ira gore lerato khutšo boikokobetšo di thoma mo mothong pele before a di iša go ba bangwe go tloga mathomong mo go tlile abuti a tsamaya le kgaitšedi ya ge le koko le mmangwane ba ba fegeleditše mara ba re le rena re imetšwe ke ka baka lewe a ka dira family tše pedi today re dirile family e tee e fela e akaretša ntate Chauke ka baka la gore ditlogolo tše tša ga lebese tšeki ke bana ba Chauke and then ba dula le Chauke le ge e le gore kgaitšedi a ka o dula ga gage mo šetse ba mo kgopetše a bonwe ke ba ga mammang jwale re tlo kgopela gore koko a tle a tsene nke a re fetša bophelo ba gage le tša lapa la gage la ka kua Driefontein and then ge koko a feditše go tlo tsena kgaitšedi ya ka mona le yena a re beela taba tša gage le tša ka kua ga gage and then ra tseba gore tša koko re tšwele tša kgaitšedi ya ka re tšwele and then jwale re swara tša family e tlo ba mo e lego gore re tlo tsentšha ntate Chauke and then re tlabe re tlo bolela le batho ka moka ga bona including yena ke a leboga ba tsebišitše magagešo melao ya ka mo diphapošeng kgašo e bonolo re kgopela gore difounu di beng silent fawe sa bobedi re kgopela gore re se ke ra tekhwetša re bitša maina a dingaka le baprofeta le dikereke ka maina mo moyeng re se ke ra tsenana ka ganong ge re bolela re faneng sebaka ge e ka ba o nyaka go bolela o no emiša letsogo re tlo go fa sebaka se sengwe gape re kgopela gore re se ke ra pota ditaba tša rena mathata a rena a tseba ke rena re no a tšea ka mokgwa a leng ka gona ra bea tafoleng se sengwe gape re kgopela nnete fela le gore motho mongwe le o mongwe a arabe potšišo go ya ka mokgwa a botšišwago ka gona se sengwe gape ebile e le sa mafelelo re ne le dikemera ka mo bagešo difamily tše dintšhi ge di lwa go ba le meloko le metswalle le baagišane le maloko a setšhaba e leng gore a bonagala kapa a kgahla ke dintwa tša ba bangwe mo e leng gore batho ba tla pitšentše kgolo ge ba fetša go tsamaya go a ba le o mongwe wa latang ba bang ba meloko le metswalle a bolela gore lena le fitlhile mo la re taba ke sekete a be a fetša a tlalletša ka tša gage gore le kgoneng go tšwela pele le lweng jwale dilo tše le di bonang moki e no ba bohlatse fela ba kgatišo bo e leng gore le ge motho a ka tla re koko o boletše ntongwe ka o mongwe wa gabo bohlatse šibo bo tlabe bo le gona ke lebaka la gore re tliše dilo tše ke mo gore ntongwe le nngwe e be captured batho ka moka ga bona ba kgone go rekwa batho ka moka ga bona ba kgone gore bona gore
moketekete o boletse so ga a bolela so, moketekete o boletse so ga a bolela so ke lona lebaka la rena la gore ba gagesho re bonagale re tšwelela mafaratlhatlheng. Koko ke tlo lefa sebaka se motswadi yaka le bolela tša lena tše e leng gore moremišo o tla ba le theeleditše la hlalosa mathata a lena je le ditlaišego tša lena ke moka moremi o tlo tseba re o tlo le thuša kang, and then ge le fetša re tlo fa moredi a lena mo ge le fetša, and then re tlo bolela jwale ditaba tše e leng gore jwale ke nagana gore ke yona kgakgatho ya taba. Thobela le ka tsena ditabeng Koko. Nna ke tlile ka mathata le sogana la ka la mathomo le robetšeng e botekgamile ka sekgweng nako e la di lockdown, and then ba mo humana wa a tekgamile ka lepanta mo motlhareng. Aga batla bantšea ba re wetše motho ka sekgweng, re kgopela gore o mmona go gongwe ke ngwana gago o monyakang. Ke nnete ge re fihla kua ka hwetša ile gore ke yena, ge le yena a wa ino ba marapo ba topa mola le mola. E namile gona mo ba mo išitše ba rambata marapo a tšere ke ba diforokisi o ba rambata. E go tlogeng gona mo ke ngwaga wa bo 5 o re o tshwereng o kwa bo 6 o ne le 5 years a le gona ko a seng ka bolokiwe. Ke no phela ke founa ke re gane go reng namile ba tšea Mariaka namile bo tshwantšha le ngwana o gore nnete kwa kana e namile gona mo awa ba re a di swanetšane di sa swanetšaneng a re kgole gore ke ngwana gago re sa nyakišiša tote gone jwatše. Ba re Maria gago ga a swanetšane le ngwana o lena le lebaka gae gore le tshepe gore ke yena le bona eng Kuku? Nna ke bone diaparo tša tlogeleng a di apere o tlogela apere borokgo bo bo brown and then le tracksuit ya maroon and grey and then ka lekousu le le tee ka gore ba thomile o ka re o tlhakana tlhogo a no bula lefastere a tšhaba ge re nyaka ba ra wa o gona mo ga ne motho kgala tepolaile ka sekgweng sa ga Totisi mo Maburu mo. Lena le tsebile ka diaparo? Nna ke tsebile ka diaparo. Marapo a gana re a se ngwana gago? Bona ba gole gore ke ngwanaka namile gona mo ya ntlaiša taba. And then diaparo tša gage di kae? Diaparo tša gage di gona kwa go le marapo ba rambata la mafelo le ge ba go founela e be ile neng? Le bileng ka se tsebe gore be ile neng ke nnete. Go fedile beke tše pedi ya boraro ba bampitša gore go wetše motho ka mo sekgweng ka ba ke ya gona ko ga ke ya ko ke nnete ke hwetša ile gore diaparo tše a tlogeleng ka tšona ke yena ngwanaka. Ka nako le mokgwetša be šetše le marapo fela goba ba go seno gore ba ka tšea di-fingerprint tša gage ba go checka gore ke yena a se yena, mara ka lebaka la gore le ka marapo ba kgone go tseba gore motho ke mang kudu ebile le mmaga a le gona gausi. Ke nagana gore re swanetše re rie dinyakišišo tša gore ke eng se se ganetšang Kuku gore o la ge ba mo lebeletše ka diteko tšeo tša sekgowa ba bone gore Kuku ga se ngwana gage fela moaparo o bo o bontšha gore ke ngwana gage akere. So re tlo go nyakišišetša yona Kuku, re nyake go tseba gore re ka go thuša jwang ka gore go botlhoko gore o tsebe gore ke tlhokofaletše fela o se ke wa boloka. Ene go be go fete 5 years ka gae go ne lehu le sa kgone go feta go sa kgone go ka ba le go apola re no ba le siswing re no ba ka gare ga ditlaišego pele le morago ga re tsebe gore ke ka marata ba re a itseba gore go diragetšeng fela metšhini ya gana.
ke ngwana ga go titi go ba kwa mmangwane go ba kwa mmamogolo ke ngwanaka wa mathomo ke ngwana ga go wa mathomo ene a se gantšhi di-DNA di ka gana tša mme le ngwana gage ba ikwešiša mo gongweng ke ba di dira ka tate be re tla sola se sengwe wele ge ba di dira ka mmage DNA e boa e re no a se ngwana gago e ya re makatša fela a re nyakeng re boneng gore re tla e lokiša jwang ya re sa le gona mo o gopole gore metšhini e tseba bokaone go feta mahlo ya koko o dumela ka diaparo gore ke ena mola metšhini e checka marapo a mohu gore ke ona go ba ga se ona e fela ke nagana gore ge ntše go ya le nako koko o tla kry-a tharololo ye e le gore e tla mokgotsofatša aga koko she taba e ya ngwanoki o tswaneng la mafelelo o e ya go checka kgwedi ela ya go feta ela ke mo ba go fileng di-result dipoelo jona ba ile kgale ntši ba mphile ba no phela ba mpitša ku di kae tsona ding dipoelo tše di tswang kua marapo a lego gona a le bela ba mphe selo she a kere ba swanetše ba go fe pampiri ye e bontšhang gore ngwane wa se wa gago a ba mphe selo jale o no botswa ka molomo gore a se wa gago ba mputša ka molomo fela le gore tše ba tšere setho sa tlhogo ba re ba sa go nyakišiša gape-gape a senke se boe ke no phela ke founa gore go goreng ba ra aowa re sa le busy ke nagana gore re swanetše re tle re nyake ba ba tsebago ka go nyakišiša diteko tša batho ba ba robetšego e le ge re nyaka go tseba gore Therešo o ba lekago go nyaka go tseba gore kwa gabo tshepedišo ya gona e tšea mengwaga e mekae ge motho a robetše mmage a phela ge re nyaka go tseba gore Therešo ke mmage o diteko tša gona di ka tšea nako e kae ke ne nneta gore ba tla re botša fela ke no se dumele gore ba ka no go botša ba re a se ngwana gago sepela o tšwele pele ntle le botlhatse bo bo bontšhang gore o ga se ngwana gago e swana le ge e le wa gago ba tlo go fa dipampiri koko tša go bontšha gore o kwa gago ngwana saena mo go bontšha gore wa motšea mara ge ba tšere disampole ba ile go checka ko lab ke ne kwešišwa gore le ge di boa di gana bohlatse bo swanetše bo tšwelelele ka lebaka la gore diteko tše dingwe le tše dingwe tše di diriwang gore ga di metšhe go ba le tokomane pampiri ye e bontšhang gore diteko tša batho ba ile ba babedi ga di nape di kopana di bontšha gore ke mmage ka nnete goba motho ga se papage goba o a se ngwana gage a se nto re ka e hlalosang ka molomo fela go ya ka kwešišo yaka fela godimo ga lebaka leo koko e tlo nyaka ke tsoge ke ya go nyaka ditsebi tše di tsebang ka tshepedišo ye wena kokollang ka yona le kgono ba re botse gore go tloga mo re swanetše re direng ka gore a ke nyake go go diriša phoso ke nyaka gore re sepeleng gabotse koko ntle le ye ya morwage wa go timela e le gore ba sa le gare ba sa nyakiša go tseba re ke ena go ba ga se ena go na le tše dingwe pele re ka tšwela pele ka kwa go gaetšedi mohlho mongwe tše e leng gore be le ka rata gore moroka a le thuše ka tsona nna ai le kwa motseng wa ka borokwa bo gona dilo di sepele gabotse ka kwa gae bana ba robale go itswa ba re gone dibata tše di tsamayang ka mo gae ntwe ke llang ka yona alright ke tlo go thuša mabapi le tabeng ya motse koko ditlogolo tša gago še dikoko di phela gabotse tlogolo tše a ke re yo le nna ke kgole le bona a ke tsebe gore ba phela gabotse mara ba no phela ba itla kua gae keresemose engwe ba ile ba ijela kua
batho ba sa nyaka go boela kene e le moshimanyane o monyane le o mongwe o gona wa ngwanyana a gona motho namile ba rena re sa boela morago re nyaka go dula mo ke re awa motsa mmago le na shule ke o tlhokometse o di motlhola mo a dulang shimola le no tutulela mola ga bole ke nnete ba dutse ge ba dula a wa sha papara ba ra wa ngwaga go fela re sa dula mo re boela morago ke nnete ba boela morago batla mo ala tlogeng gona mo a ke tsebe gore ba phela ga botse gore jwang mo go tseba bona nke re mo go gaitseding ke a re fetša ga ge pele re se ka ra thoma ja bana ba re senke re fetša ka nke gaitsedi ya ka moroka shonko bolele le yena mohlho mongwe o ka bona o thušegile ka tša bophelo le ka kua gae ena tate ka kapa le tate moremi gane lentšu le ile kae ngwaneso ke ne dišo o ne le kgala ke ne lentšo okay na se sentšitše mo tate ka kapa ka November ngwanaka wa mathomo wa 99 re ile re bereka kudi eyenkwa ba bereka ka stolong fela nambile o re mo go nna gore mama ke kwa botlhoko ka gore megolo a ka e shapo ke re ya kliniking o lofe go sasa a lofa ya kliniking ga ya kliniking a ba le dipilisi a re ba mphile dipilisi tša megolo mama maybe ke tla ba ka ona tswela pele a bereka ra bereka go tlhola mola ba berekelang bo ne le rwele ga go tlhola fela nambile bolwetse bola ba mo phegella a tša dipilisi ke kliniking kwa ba mo fa lengwalo gore a bone ke doctor a bona ke doctor fela nambile o tswela pele ka mmerekong wa ka le mo e leng gore a sa bereka mara a fola go tlhola mola go fola go tlhola fela go thoma loto o ruruga loto wa tlhotša tono molato keng wa o sa e kliniking gore mama go ka one ro nyakišiša pele before ke ya kliniking nambile ra tswa ge re tswa fela nambile ba re ba loto le ke sefola mara a ba mo fe thušo o tswela pele wa tlhotša nambile ke re ka gore wa tlhotša ya ga geno ba yo go phasetša maybe ka ba kaone ga bo papa okay nambile gore mama e re beke e fele ke re ke kry tšhelete ke kgone go namela nambile ka monyakela tšhelete a namela ga boa fela re mama ke kaone nyana ga re ke kaone nambile ke re o ke reile bokaone namba o namelo ye go malumago ka gore nna ke a bereka a kgone go bona ka bogausi ka re nna ke a bereka a wa tsamaya ka monametša bese le nna ka boela mmerekong a dula a nakwa ba moiša bathong ge ba moiša bathong fela a dula 2 weeks ka mokibelo ka di 30 tša November nambile malomage wa mphounela forogo ga founela fela nkere e founu nambile ba founela gae ba re botšang Ramaisela tshware founu nambile ke thoma go tshwara founu be re išitše silent nambile ke tshwara founu nambile jona se gore wena Ramaisela gape tonošo yena o ile mo nna ke tšea gore o itebetše ba re sentsha e tswa ka bo ma 6 ka ntlong a bolela ka founu le ena o rawa ke tšea goreng o feditše go bolela ka founu o boetše ka dikubong nambile o rawa šo ena o wele ke re he o wele wa o sa motšei o moiše ka ntlong mme bo ka tsoga o rawa a heme le go hema gape nna be re sa mmone o wela ke motho a itla ka mo a kokota re gante motho a wele mollone mo a le mmone na nambile ba thoma go makala ba re gape nna motho re tseba a feditše go bolela ka founu a robetše
and ba re ba mo kereile a tutumile leleme a ke tse gore ke loto ore keng ke ntho e ke sa tsebeng gore maybe eish ke tsebe and then ke ntho e ntshwenyang ba mo hweditše a wele a lumile leleme a phela gore a hlokofetše ka mokgwa o ile a sa hema o ka yena o tlhokofetše o tlhokofaletse ka gona kua go malomage o tlhokofetše gana go malomage ka re ba o ile ba mo tšea ba gira koloi ba mo iša tleliniking gora gore ba sa ema ka re ba re o feleletše gana kwa tleliniking okay jale ke ntho e ntshwenyang yona eo ka ra ke tsebe gore o bolaile ke loto gore o bolaile keng a ke tsebe and then ntho e ntla bang ge ra go mmoloka re mmolokile a ntše a lekana mokgwa a le boleta a sa bontšhe gore ke motho a tlhokofetšeng kore a lekana mokgola ke mo tsebang gore wa phela ke mmoneng le tleliniking go motshwarano o lepologa ke ntho e tshwenyang e nna ka re go nyotše ge ke etswa fela ba re ba thomile go mmerekiša ba mo tšere ba mo roma le ka mo gae gore a tla tšee bana fele ke ntho e tshwenyang e nna e ka re ke tseba ke mo robadišitše ke nyakile motho gore ba mo robadiše and then ge o kry-a taba ya gore ba mo roma ka mo gae ka mo gore a tla tšee bana ba bang ba gabo di ka o bona tša mohutamang mohlho mongwe tše e leng gore di ka be di tsamaišana le taba ya gore go ka be go ne mohuo a romiwago bana ba le ba gage ba bedi a ba robale ntate ka kapa kgona go tsoga ka bo mathene go fitlha ka bo mafu a dutše ka matoloso a re mama bona nnogašile e namela mpete e namela tsotso mama mara nna ke e bone bošego ka moka robala ka le bona re timile bona o le timile a robale total o ne o dula gana so ka matolo ka botša gore mama ke bone sepoko ka toilet se nyako tšea ona and ke ngwane o monnyane o tše ke nna re no se mo tšee letlhogong jale ke ntho e tshwenyang e nna ewe okay ya moroka ya di a kwagala taba tša sese ene di kwiša bohloko magagešo batho ba babe ba mo ntweng go ka se tekemišetše ntwa ga o tlo loka batho ga ba rate o bona batho ba phela batho ba kgahlake ge malapa a batho go bua mahu batho ba itirela boithatelo gore modimo le yena a ka fa dingaka maatla ka lebaka la gore dilo di a senyega go botlhoko mama go tlhokofala ke ngwana ene go tlhokofala o la e leng gore o a ema o a go thuša bana ke therešo ba ka se robala gobane ba bona seriti ene seriti se ba se bonang ba reng ke spoku e ka sebe sa phoofolo spoku ke moriti wa motho wa seng a robadišiwa go ya le ka seemo ka mogogoleng ka gona go no tloga go hlokagala gore le hwetše thušo ene thušo ye le swanetše go e hwetša e swanetše e hwetše le ke ola e leng gore o robetše ka lehula go se le kgotsofatše lehula ngwana bothata ba lona ke gore ka fetša go robala le tshwenya bana ba bantši ga le tloge bonolo mo bathong so re santše re tle re nyakišiše taba ye gore ngwano ka botsisa mathomo o jile keng ya bobedi re nyakišiše gore a ka hwetša thušo ya mohutamang gore a kgone go robala le yena a swane le bahu ba bangwe ba e leng gore ba ile ba robala boroko bo bogolo ba robala ka khutšo ntle le ditlaišego ngwana o lekile go ya ditleliniking a nyakana le thušo a kgone go ka e hwetša
ngwana o fetša a ewa ge ba re ba go founela founu wa gago o e beile go silent a kere o itimile nka le gore ga botse o itimile gobane wa tseba motho wa motho o ba le letswalo gone motho mongwe o kgona go ba le feeling ya gore le kgolle go tlo ba le ntwe mpe e tlo hlagang e re ke no tšea founu ke itime ene nako go itimang ke nako go hlaga ntwe la impe ene ge o ka lebelela mahu a hlagang ka mogageno ga a kgahle akere ke tlo katana le ona ntwa go kuša botlhoko ke gore tše dintši ya dilo letlangakeng batho ba šetše e le kgale ba di sentše ka nako e langaka e re ya thoma yalwa kgane bothata bo šetše bo le gona o loa go šetše go ne le mathata a mantši a e leng gore batho ba šetše ba a dirile ngwano mama ke tlo no go botša nnete gore lehule a le robetšego le no bontšha gore le ne le matsogo a batho ka gare fela re na le dinyakišišo tša tsela ya segagabe rena ntle le go šupa-šupana le batho ka menwana tše di tla šomišwago gore re feleletše re kgona go kwešiša gore ngwane o tshwentše ke mang ene ke tlo go botša nto nngwe mohu o ka monyakela matšwa wa morobatša wa monyakela ditaelo wa morobatša wa morapelela wa morobatša mohu ga nepelaelo o nepelaelo ge mohu a robetše ka tsela ya go se kgotsofatše mohu o tlo no ba le pelaelo ene pelaelo ya gage o tlo itliša godimo ga bana ene bana ge ba re ba bona moriti ka gae ba bona sepoko se ka ba tšeela fase taba gona e nyakišišeng ngwana o thomile o hlakahlakana meberekong ya matšatši ya re bereka le merafi ene a go mmereko mokotsi wa go tshwana le wa go bereka ka dipolasa go a hlakahlakana ka mola ene o mongwe le mongwe wa ka taelwa gage ka mola ene ge di ka go kry-a o le week di tlo go bea fase ke ne go bereka ka batho ba bantši ba llang ba tswang ka dipolaseng gore ka kua bua le di a boa a re bereke ka kua re le bafane teng ke fane tša go fapana tumelo tša go fapana ditlhare tše e leng gore di tswa kgole tše dingwe di tshetše gore di tle ka mo tene ge di go kry-a o le week di berekana le wena di a fetša so tabeng ya ngwana mama re tlo inyakišiša ra kgona go kwešiša gore re ka lefa thušo ya mohuta mang mmago ngwana o robetše lekhu ga le kgahle moya wa gagwe o robale ka khutšo wena o dirang mo bophelong o ne bophelo ka morago ga ge ngwana a robetše o ne bophelo ngwana o la o robetše o ikhomoletše o robetše boroko bo bogolo ke wena motswadi o ka mo emaemelang wa monyakela bophelo gore a robala gabotse fela a na wena bophelo bo kae motse o kae mogala bo kae lenyalo le kae a ratlela mo lefaseng go kgabiša a ratlela mo lefaseng go ba destroy tšatši le lengwe le rena lešira lela o swantše gore ke santše ke le apare tšatši le lengwe go bona motho a bula gate ya gage ka ga gage o swanetše gore le wena o be le nthoela ya gore le nna ka mola ke tla bula e tla ba gaka batho ba bangwe mo bophelong re tlo ba le tšwelopele fela tšwelopele re tlo ba le yona re tlo ba le yona ka gare ga go bereka ka kgang re e berekele ka kgang ge o ka lebelela ne bophelo ba ka mo gae go tloga kua moragong go na le generational curse ka mogare ga lapa le go na le motho e leng gore
o berekile dilo tša gage gore ditlogolo le ditlogolo khukhu di tle di sepele tsela e tee ene tsela ye ba e sepelang e se ka ba tsela ya gabotse go na le mahu ka mo go na le go tlhoka bophelo bo bokaone ka mo ene go a kua pele re tlo ya le taba tša lena go ne le kgonagala re ka kry-a go ne ntwa ka mo mosokolo a re gane o gona mara banna mosokolo mongwe a o amogelege mosokolo mongwe a o amogelege ene go palela ko go amogela ke rena batswadi gore a re bana ba rena ba ka se o amogele modimo nka theoge banna dira ditiphile maatla di laola lefase modimo nka theoge banna nka tiše maatla batho ba sokola batho ba hlokofalelwa batho banna ba phela ka boima batho ba phela ka letswalo ke boletse ntongwe ka re lapa la koko le tlo loka buang le le ka gare ga lehu la 5 years ntle le gore lapa le le boloke le dire dihlobolo le hlapišibwe le swere ke le suswila lehu la waya la mengwaga go ntšwa le suswile la šili le jile ngwana ene nto go kuša bohloko ka lehu le a rara o ka ba moprofeta wa bona tše ka moka mare lehu le a rara ene ke phate nngwe ya go kuša bohloko eo gore nto e botlhokwa ye motho wa go bereka ka semoya a swanetšego go e bona ke ye modimo wa maganang ka yona re ka tšwela pele maubane re a leboga ya go bohloko kgaitsedi ya ka mo Maloba ke ne le bonnete ba gore koko ba theeditše radio bana ba gage be ba theeleditše radio sese a bolela gore koko o ka re o ne mokgwa go se ba bone ka leihlo la gabotse and then ra re botšiša gore na molato ke eng a re ga a tsebe ka baka la gore taba ye e thomile mma go bona a sa phela jwale lekopelwana šile o mo kgaitsedi ya ka okay ya re tlo bua mo go wena kgaitsedi Maloba o bontšitše taba gore koko o ka re lena le yena a le bonane gabotse ene taba ye e tšwa kgole o ka no se nabe ka botelele thata mara wa no bontšha ka go gata mo le mo gore e kgone o hlaka gabotse gore na le bana ba koko ba ko gore na o bolela ka eng le koko a ko gore na o bolela ka eng tobe le go bolela nnete kokaka o na le kgethologanyo godimo ga bana ba gage ka moka ke sa bolele ka ditlogolo ka rena godimo ga bana ba gage ka moka o na le kgethologanyo se ke ileng ka se kwa nna ka tsebe yaka ke ile ka mokgwa a bolela le morwage le mmane yaka o monnyane ba bolela ka mang ka mmane wa ka wa hlokofetšeng le mmane yaka wa lengwe ba bolela tebeng ba di bolela dinkwisitše bohloko ka botša mmane yaka wa hlokofetšeng mmane yaka a ba feletša Julestin kokwaka ga ke mo fihle ebile ga ke moifi shu kokwaka ga a rate bana ba gage ga a rate ditlogolo tša gage le rena self bana ba gage ditlogolo tša gage ga a sanke a re kwešiša ge o bolela ka go kgetholola le go rata ntle le lena bana ba mmago lena jwale ka ditlogolo go ne le ba bang ba ditlogolo ba e leng gore koko ga a ba bone gabotse nka bolela maaka because of ga ke dule le bona gausi go njwale so go ra re go njwale o bolela ke bolela lehlakoreng la rena bana ba gešo okay o nyaka go bolela something about before re ya ka mo go koko o ne le o mongwe ngwana o dula le yena ngwana borena wa mafelelo le yena lo ja a di gabotse
like ke no reng koko o ne bothata o ka re ba le bothata ba tšhelete ga botse o ka re go kitimišwa tšhelete ka mo lapeng ka gore ke gopola le nako e mmaka sa phela gopola go mpotša gore le papage ga mo tsebe ragolo a rena ga mo tsebe ene koko a nyake go mmotša gore papage o kae ka re yena o no mmotša gore o robetše mara a le lebitla la ga a le tsebe ene sa le a tšwa a ya go nyakišiša then ba mmotša gore koko wa tseba mo e le goreng papage o gona papa go mang papa go mamaka okay papa go mamaka papa ka na shera papa mmaka le malomaka wa timetši ne ba shera papa okay ya ka moka ba ne ba sa tsebe papa go bona gore papa go bona o kae ene ndwe koko a senga ba fa closure ke closure ile le gore ne ba itlhoka gore a kgone go phetha tša gage tša setšo ka ne le motho wa badimo mamaka mabute o nyaka koko a go botse gore papa go mmago ke mang nna ne ke nyaka o tsebe gore ragolo a rena ke mang ka re o robetše nna a re mo tsebe koko o nyetšwe ga mang koko o nyetšwe ga mang ga baloi sesi wa o emiša letsogo Magogo ke nyaka go le botšiša le nyetšwe ga baloi go ba baloi e be le no dudišana le yena na ke sa dudišane le yena ke nyetše ga baloi nna ba ntšheditše ga baloi no ba re fapane ka mantšu ka tšwa ka aga motse wa ka ke nyetše ga baloi nna le nyetšwe ga baloi alright Magogo nna re nyako tseba ragolo wa rena ebile re nyako tseba gore go diragalang ka mma rena le malome wa hlokofetšeng le mmane wa hlokofetšeng ene nna ke nyaka go tseba nto ngwe ke nyakang go e tseba Magogo o ngwadišitše Mmarena Society nna bana ba gage re sa tsebe rena re tseba Mmarena le society se Mmarena se thomile ke nna self ke re la mmaka ke re mamaka ke kgopela gore ke tla go fa tšhelete gore o patele society o dire bophelo ba gago bo be gabotse ka baka la gore o ile a lwa le Chauke a kgaogana le Chauke a tloga mo Kgaphamadi a ba a dula le Chauke gore re society se mmaka beng a se tsena from go Chauke se fedile a tla ka gae ke nyaka go tseba gore Magogo o ngwadišitše Mmarena Society nna re sa tsebe ebile le tšhelete ya society sewe mmaka o mo tsentšhitšeng go sona ya lepokisi e kae ka re gore le hula mmaka ga fetše o tlhokofala go bile le di-donation tše rena re di dirileng tšhelete ya gona e kae mapele kgaetšedi yaka ka lekgo la mmago lena o bolokilwe ka poloko ya di-donation Mmarena o bolokile gabotse ka society se e beng a se tsena gane go ne di-society tše pedi se e leng gore le Magogo o na le sona nna re sa se tsebe re le bana ba gage ka poloko ya mmago koko a seng ka le thuša ka selo o re thušitše ka baka la society ka ge a re thušitše ka society se wen Mmarena o na le society o re thušitše ke kgopela go kwešiša a kere go o ka re o le thušitše ka taba ya society mo gongwe koko o tšere sona society seo lena le senaganang re nyaka go kwešiša re koko ka lehula la ngwana gage ga a le thuša ka selo ke bona buta emiša letsogo Magogo o re thušitše go ba gona gauso ga botse kgaetšedi yaka wena o sola gore kore e re ko go beele yona ga botse e be e se phoso gore koko a ngwadiše mmago lena jwale ka ngwana gage societeng sa gage yes cause ke ngwana gage ke nto e right number 2 ge o sola gore koko ga a le botša ke eng e o solang gore koko o e dirile mabapi le ditsekana tša dikgweditšeng ko society sa beng a ngwaditše mmalena la tseba ke solang ge ngwana a tšwele lapa di-societyng tše dintšhi ga nke ba mo kentšha why koko ka a bea bomma gore na diphataga a sa re botse rena es bana ba gage goba yena ngwana gage a sa phele a sa mmotša gore ko go beile se sephataga ge go ka diragala gore
thuso ye koko a bileng le yona kapa a itsentšhitšeng ka lehu la mmago ke ona maitshwenyo ao a di-societana tše dintša gage tša ka thoko o ka reng ge nkebe e le gore ke maitshwenyo a gage nkebe re sa tsebe le gore tšhelete ya mmarena ya lepokisi le a le kry-ileng e kae re nyako tseba gore tšhelete ye kokwa ka a e kry-ileng ya lepokisi e kae ka baka la gore ka dihlobolo tša mmaka re tšo dira di-donation as a family re ntšhitše ditšhelete ga tšedaka go tlile jwang gore le direng di-donation ka lehu la mmago society se le gona society se bile gona se mmolokile re feditše di-donation be le tša go dirang kare donation e ba gona ge mokhu a seno society a kere o hlokofetše re mmolokile ka society sa gage go fedile go tla gore santse re hlobole kgaetšedi yaka emapela o boletše gore ka lehu la mmago go bile le di-donation tše le di dirileng ae ke go kwele gabotse kgaetšedi ae ke go kwele gabotse kgaetšedi yaka ka gore o boletše gabotse gore ka lehu la mmago leina go ne le di-donation tše le di dirileng jwale nna potšwa ka ko gore gantši go ya ka tsebo yaka go ba le di-donation ge o ka hwetša e le gore mohu ga a tsene society jwale poleloše e re mmago o bolokile ke society se se rileng then di-donation e be e le tšaeng mmaka o bolokile ke society sa gage se a se joineng ka baka laka gore a kgone go tsentšha le bana baka a gone bothata le society sa mma a re dire sa kokwa ka se a tsena ga botse mmago o bolokile ko wena aba o bolokile ke society se beng se tsena ke mmaka ke mogopetse gore tsena society kgone o tsentšha bana baka ka re society ge ena a se thoma gore re ga se ile o boloka bana baka alright a re dire so a ke re nyaka re ye pele alright mama o bolokile ke society sa gage le nyaka go tseba gore lebaka la gore koko a ske a le botša gore o tsentšhitše ngwana gage society-ng goba ka morago gage lehu le tlhagile koko a ska le hlalosetša gore bana ba ka le ske la makala ke be ke ngwadišitše mmago le ena and then ba mphile bonnyane nka le thuša mo go so ke ye le nyakang go e tseba ke ye re nyakang go e tseba ka baka la gore ka dihlobolo go tšo nyakiwa donation e sware gona moo koko o bo ba ngwadišitše bana ba mo society ngwana gago nna ke tšwetše pele ka seswaite sa mma bona ka gore be se sa patele ke motho ke tabe ke edileng le gona tse ke sa se patela seswaite se sa mma bona ka gore o ne ngwane o ke dulang le ena le bona ba se sa ba boloka bona ba ba alright o sa tšwela pele ka sona abuti ke rile nka se se lese ka baka la gore re tlo sokola alright abuti na go thelete ke jileng no ga o e jila ke re koko o jila ngwana gago a re mola re koko go ne lengwe a efa ke limoki le a uta ka wa robetšing le ena na swantse ra boloka ke sona society seo mara a senka boloka ke society seo o bolokile ke papaka ka botse mo ene society seo ne swantse re se mmoloke ene tšhelete le goreng o e hweditše ya lepokisi le gona ke bokae ga botse tšhelete a go tseba yena gore o ga botse e ne le donation e ne le dijo ka gare society ne sa male dijo ka gare le donation ya lepokisi o ka re ya lepokisi ga botse lena sello sa lena ke gore koko o jile dijo tšela tša society ka gagage le tšhelete ya lepokisi ka gagage ntle le go thuša lena godimo ga poloko mola e le gore koko le yena o la hlokofetšeng be e le ngwana gage le setlogolo sa gage ke sello sa lena seo nna re nyako tseba gore why a sa tsentšhe letsogo a sa re botse le gore go tsamaya eng go tsamaya eng ka re society se se thomile ke yena a se tšweletša pele nna ne re sa tsebe nna re tsebile ka ge mama rena a tlhokofala lena le tsebile jwang gore koko o sa le mo society awa ba thomile go e bolela nna ke kwele e bolelwa gona ka kua lapeng ke no kua ba e bolela ka kua lapeng bo sese aka ba re mama society sele sa mama se gona se se o kwele mang wena gore society nna gore society se tšwela pele ke kwele ka malome a mpotsa gore society sa lena ke sa tlile o tšwela pele sa mmalena ke sa tlile o tšwela pele ka sona alright ene nna go njwale ntwe ke e bolelang ye bafo a e bolelang ke nngwe ke e leng goreng e kgonne a ke re tšhaoke o rile ngwana o tla bolokela mo ngwana o boloketše mo society sela sa re se ka setše ntuela sa tliša ka mo se ditšere se dišitše gaya ka
ba tlile le tsona mo ba ka dijo gae tše ba ka gae ba tlile le tsona mo ba hirile le taxi ya gore batho ba go tswa gae ba namele ba tlemo ba tla le dijo tšeo ba tlile le tsona Di a jewa ka gae. tše dingwe tša tsona dijo tšeo di šule ka gae di apeilwe ka gae ka a re le thušeng bana o ka re lene le problem ne a re le thušeng and problem e le neng le yona e ya le hlakiša ka gore e ja lena ge Moroka go ne le di-society tše dingwe re a ngwadišana ke re le meloko le metswalle go ne society se sengwe se tlo go botša gore rena ge re sa boloke re lefa boka re lefa seka se se rileng and then go boa ba le society se se reng rena re boloka fela ga re ntšhe selo wa e bona and bana baki ba swanetse ba tsebe gore ntwe e ba swereng e ba tshwenyang e diragala mo gohle and se sengwe ko gore ge ke ngwadiša ngwanešu society ke mongwadiša nna kapa ke mongwadiša policing yaka a ke gapeletše ke selo gore ge a hlokofetše ge ba mphile 10,000 ke tšee 10,000 ranta ka moka ga yona ke iše ga bolihu ke nyaka go ba clear mo a ke gapeletše ke selo a ke re be go patela nna society ke nna be ke patela ka tšheletaka policy e patela ke nna ka tšheletaka ene ga ke gapeletše ke gore ge ba re policy mpha 10,000 ke itšee ka mokgweleng ka gona ke iše ga bolihu mara ntwe botse ke ge nkare ge society kapa policy eo ya ka e fetša go mpha 10,000 ka tšea 4,000 ranta ka tšea 5,000 ranta ka iša ga bolihu ke berekile mmereko o mongwe o mogolo kudu ene ga ke kolote motho 5,000 ranta ye nngwe ye išetšeng ke sa išang kapa 6,000 ranta ye nngwe ye ke sa išang nna ke rata gore bana baki ba boletše gore mma bona o ile ga a hlokofala ko kwa bona go ne le mo a thušitšeng gona e ka no be e se enough thušo ya koko go ya ka mogo bona ba beng ba bona ka gona kapa ba tseba ka gona mara koko o thušitše number 2 ba tlhokofaletše ke abuta bona o bolokile ke papa bona ka society sa papa bona mohlomong ka plane tša papa bona mo and then ba bolela gore go bile le dijo tše e leng gore ba tlile le tsona go tswa Driefontein di itla le Khummoki di itla go thuša šwale le belaelang se se ka gore dijo di tlile nna se ke se belaelang ke gore ka lehu la mmaka go bile le di-society tše pedi a kere society tšeo tše pedi ga di tshwenye e rile ka dihlobolo re bolela ka dihlobolo a ke re mma o kry-ile setsekana godimo ga tšhelete ya lepokisi la mmaka a ke re ga a boloka ke society sa gago bolokile ke society sa mmaka o bile le setsekana re rile ge e santšho re hlobole ba bitša Chauke papa ba re a reke pudi ya go hlobola ka ga geno ka ga koko goba ka ga Chauke go hlobola mang ka ga gage go hlobola koko ka ga gage goba go hlobola Chauke ka ga gage go hlobola Chauke santšho a tla hlobole mosadi ya gage ka ga mang ka ga koko goba ka ga Chauke nka no re ke ka ga koko ka baka la gore mama go le mmoloketse kae re mmoloketse gae ka ga gage ka motseng wa gage ga mang a ke tsere ke tla re ke ga mang ka mola a ke tsebe gore ke tla re ke ga mang ka mola a ke ne le lentso la gore ke tla bolela gore ke ga mang ka mola mmaka a boloketseng ka gona mara o ile a re go fetša go hlokofala ge re fetše o boloka a go a ba le bothata ba re Chauke a tle a ntšhe pudi ya go hlobola mosadi ya gage alright e sware jwalo koko ngwana wa gago mme o a belegang bosesi mo le mmoloketse ga mang ga Chauke ga motseng wa gage wa leng gona Driefontein se se o thintha tlhogo o thintha tlhogo mmoloketse ga Chauke se se o ganang a ra mmolokela ka ga Chauke motse ola o leng ku a sewa ga Chauke kua ga mang motse ola o leng ku nna ga re tsebe gore kua ga mang because of mmaka motse o e santšhong re re kwa ga Chauke kua bongwe le mogaphamadi wo leng ku a sewa ga Chauke gore re kwa ga lebese ge wena o ya ga geno ya kae go nwe le go tloga mola ga gore o ya ga geno ya kae a ke ne le ga enna
ga ke le Ha o ne ga tsebe rena. ka gore ka mola motsola wa begiwa ga gore ra tsebe gore ke re tla re ke gamang ge re ratšwa re ya ka mo ka le ka mo ba re ka mo gare ga motsola a wa begiwa a re tlogeletša go bega Chauke Ra o gore ile go nwa- wena go nwa le ge o re o ya gae o etswa ka mola ga nna geno ke ya ga mmane ha o ne nna. ha o ne ga geno nna ebile a ke tsebe le gae gore ke kae O nyaletswe- nna ge ke tloga mo ke ya ga mmane ke nyaletswe ka ga kokwaka ke ra gore go nwa le wena ha o ne ga geno ke ka re e nna magadi aka a tsontšhetšwa ga kokwaka se ha o ne ga geno wena ga ke nnago Re ka baka a la gore motsola le nkua nka se re kwa ga lebese nka se re kwa ga tšhaokene nka se re ke motsola kwa ga Chauke a tšhaoke ka nyala re mma. mmaka o tlogile mo a ya go nyaka stene se e leng sa gage a se nyakiša ke boma ke ba gae ge ba fetša ba boa ba mmakiša sona ba gae go dula mang go dula go dula mošimanyana wa gešo wa ntšhalang ka morago ba be ba mmakiša sona ba dula kae ke kokwaka o bakišitšeng mmago stene yes se ba mo tšereng mo ba ya go mo latlha ka gare ga sona setene se ke bolang ka sona e be e le sa mmane so then ge e ka ba koko o be a sebaka wa ya sa dule ka mare ga sona go dula mošimanyana wa geno koko o rile ga a sebaka koko o ka o dula ka steneng sa gage akere ka motseng wa gage koko o ile a re ga a ya go sebaka mmaka a emelela a ya mošate a go nyaka dipampiri tša stene a patela lotše ka moka stene sela deditswa e kere koko a se ka re mmaka o boloketse ka motseng wa ga tšhaoke ka mola a se ga tšhaoke ke ga lebese okay ka mola a se ga tšhaoke ke ga lebese And then- a re tlogeleng tšhaoke a ne a nnoši ka gore tšhaoke re mošeile mo ra ya ku le hula mmaka le bakile ferefere ye e leng mo ka mokana ga yona alright ke eng le lena o o ke mmane mane wena o tsebang stene sela ke sa sese seso mofe makeku tšhaoke o mo kubile mo kgaphamadi batla kwa Driefontein Chauke gape Chauke gona mo o mo kubile ee o mo kubile mo alright se se ya go boloketšwe ga mang steneng sa gage ke sa ga mang ke sa ga lebese eba jwale Chauke o tswa go ilela mosadi ya gage ga lebese ke sa gage a ba mo hlobola ga lebese o tene sela sa ga Chauke mane radio ya khumula mane ba tamela mo mashi mane a se sa gage a se sa Chauke ee and then wa ile biditše Chauke ra tle le pudi ka kua a tla hlobole mosadi le tseba gore ka kua se ga Chauke ke mosadi a gage a motlhobole o ke mosadi ya gaga a mohlobole a le kae mosadi ya gaga a tlhokofetse ke ra a le ga mang a lebese o steneng sa gage pudi ya ga Chauke yona le ya mogetše gore e tle ka ga lebese e tle e hlobole ngwetše ya ga Chauke e le ga lebese alright shuo Chauke wa batamela ntate Chauke shuo wa batamela wa rra bona o metše letsogo mo wena taba tša ka mo a bothata ebile gore mmaka le koko ne ba sa kwane go se ne kwano tše ntšhi na bakišiwa tšona ka kua le thoto e la gage ne e bakišiwa ye a tlileng le yona e tswa ya tlileng le yona ema mo gare ga ba tšhao detfekertlawemen ema mo gare ga ba ya tlileng le yona go tswa Go tswa Kgapamadi. Kgapamadi and then Ga e e tla- gorogetše kae ka lapeng la koko e gore go tšikala ka lapeng le yona le ba mofileng lona sona se stene se ba mmakišang sona emampele ge Chauke a fetša go raka mosadi ya gage o be a šetše a ne stene kua a moraka Eh, a moraka yena go tloge mmola papa le mama ba bile le kgakganyo tše ba bileng le tšona okay mama a ya sepetlele okay a boa sepetlele awa na re makala re makala go itla bo ragolo ba itla le bommane ba re ba latile mama okay nna ra ipotšiša gore ba latile mama bane re napile ba ra tsamayeng ka moka napile papa a botšiša gore rena ra tsamaya na ka boka la gore nna ne re bona mama a tsamaya le rena ra tsamaya le yena mama ra le yena Driefontein okay re fitlha kua wa ba riša sekolong rena ra tsena sekolo kua
mara no ntse go ne le gagano ka gare tša stene sele nna ke nyaka go kwešiša gore ge family ya bommago lena e ya ga Chauke e ya go tšea ngwana bona ba moiša Driefontein o be a šetše a ne stene se e leng gore re a tseba re ge re molata kua re tlo mo tsentšha ka mo stene se ne o ka re ne le sa mani so ba buile ba mo fa sona ba re go ne le stene se sengwe se gona re go fa sona kua pele then ba mo fa sona a fitla kua ya se no ba mo fa sona na pile go ba le digagano tše di bang gona ka stene se ga sa nyaka ke mmago le ba mo nyaketse sona ba mo nyaketse ka ba mo file ba a botse ke no re ba mo file okay ke no re ba mo file sona ge fetša ba bua ka mgo koko ka re ba buile ba mo lesha ka sona ba senyaka nko ishe mo go mana ke le re stene be le sa gage nko ishe mo go yena ga itse di aka stene se ngwanenu a go rogetseng ka go sona ebile a boloketsweng ka go sona ba re be ile sa gago and then ba se tšea ba se fa ngwanenu ebe e le dikwanelo tša lena jwale ka leloko goba le wena o no maketse ge ngwanenu a filwe stene sa gago goba le wena bontse o tseba gore ngwanenu ga a tloga kua go Chauke sontse a tlatse stene se ba ra tšhwa dutše okay gore a kgone go kry-a stene sa ga tšhwa dutše ka kwa ke bona ba dulela ruri nna wa ba le gore mmane wa thotha mola rago ka re lebaka stene se o ka no a o dula kwa o motlogele ka mo ke sa mang stene se go njwa be o njwa tše ke sa sese se sia lena mang yena a tlhokofetše makhwine ore ke ga Chauke goba ke ga Lebese Chauke shu gona bjale a na re tlono re ke ga Lebese re ke se re ke ga Chauke ka re sese o tlogile mo gapa madi a tla kwa jwale mogala boa ga Chauke o ile tše mosadi ya gage ga Lebese na ke tsebe o itše a ke tsebe tane pudi o tlile le yona ga Lebese na ile tša pudi nna ke di tsebe okay nke o ishe mo go Chauke mo Chauke ke mmago mosadi ya gago ke morwago ke sebare sa gago ke morwedi yago ke kgaitšedi ya rena mola ke sebare sa gago o fapane le mosadi jwale ka ge monno mollo mongwe le mosadi ba ka fapana and then ba bo mosadi ba tla ba motšea ba moiša Driefontein ga gabo ba fitla ba mmea stene ntsoko ge ba fetša go mmea stene ntsoko and then mosadi o tlhokofetše go lokile o boloketše gona kua go lokile ka nako ya lehu a ke nyake gore re tsenelele thata gore na wena le mosadi ya go le bakileng and then ke nyaka gore no e tšea mo gore ka nako ya lehu o išitšeng kua goba go berekegile jwang ba ga Chauke ba tšwa kua goba ba ga bo mosadi ba tlile ka mo go diregileng gore le wena o bo feleletse o e ba karolo ya lehu ya ke le dumedišeng ka fela le ba mo kgašong tobe ka ditulo tša lena ka go latelana ga tšona tobe ke ntse ke theeditše tabe ke re ke makala ga kudu nna ke biditšwe a Lebese mosadi ba mo tšere mo re kgagane family ka be tloga e le gona ge re seno go kgagana re kgaganela tša rena tša gore ke lokiša motswaka mosadi mo le mo a tšwa tseleng wa lokišwa ke re o bušetšwa tseleng ke theresho aga wale ke re ke mošitša tseleng ka re ba ne mokgwa gore ga a tswile o tswile o tla ba bo mala bobedi o mala boraro ka mbereko wa bone wa lebe ke re batle ba mogale fore go tsamaya matšatši ka moka a ntlogela le bana o sa tsebe gore motho o kae o jang o hlapa kang o robala kang ga ne o tla o diantwa a fitlha ka lapeng o diantwa jale wa be mogala be sebela ga nna ya be ke bolela ena ba re no a re founele ba ga bo go bana o lo tlo kry ka re mothikile ka re ke rena fela mo ba ga ba batle keno re ke re bodišane re le lokiše re le ageng jale mokgekolo jere wa mfounela a romela wo le o mongwe sebara saka o tsweletše bona a ba fihla mola gore ba bolele maka ba le magweng ba sa bereka pela roba maka a letetše phone ke ra o tlile le mmane
tataka tla le mmane ka mola e tshwanetse go bolele le bo ragadi ba go re kgatsedi tšaka tša sebelega ke tate le kgatsedi tša ka straight wala tshwanetse gore go bolelwe ba re na a ratla go bolela mo a ratla go bolela mme o re tle re tšee sesi a ratla polelo mone re tlo thota sesi ka be ke founela mmaka re okay ga ba re ba mo tšea ba lese ba mo tšea ka re bale ba tlo tšea mosadi mo le bana sotse ba tlo šeta ga ba rometse bana mo bana ba korago ba tlo o rometse bana gore ba tlo tšea sesi ya bona mma bona o tšelentse gore re latile sesi ya rena mmaka re okay go lokile boa ka gae a kere ba rialo ka re dilo tšaka a re bona o tlo no ba le tše dingwe gape monna ga a fele maatla ba lese ba tšeka mokgo ba tšeang ka gona wena ba dumelele ngwanaka dilo tšao di tlo no tla gape ditla di tlo no ba gona ba dumelele aowa ke tlile ka gae ba thotile go tlile mogala ba mokgekolo ka terekere ba dula le ena ba tle ba thota le bela ka ba bona ka re be ke botšha batho go diaga mo ba ra terekere ya thota ba pšhatla terekere ya thota okay ba thotile ba ile ra tswalago nka se re ke ra tswala ke mogala ba segišana le mokgekolo wa segišana le ena le ena o ne metse ya gage wale a go ne problem a wa ba tšere dilo tseo ngwana bona o dutse ko nna ke dutse ka gae ke swere ke stress tšaka gape go stress gore o thome fase ka tsena ke di-depression awa ka be ka loka wa e bona maka fela re o tlo te kgwaetša o ska ba ka mokgo aowa ba nkgothatse ba ka gae ka be ka loka go ne taba o go tlo tla lehu ba mpitša gape wa e bona ba re no gape phela mosadi mo wa bajwa lebile motse sepele go founile morwedi pele a re ba re mme wa bajwa ka re ke tsena ka ke dula le mosadi o mongwe akere le ene o dula ko o ne monna kwa dulang ba le monna ba bitile monna le ba ne ngwana wa e bona ke re no ke tsena kae nna mo ka re ba re tlogela ntšhitša ga ra tlogela nna ba re tlogela ntšhitša ga ke tsore wa ikušišana ka re ke tsena kae mo aowa nampile ba boa ba founa ke ya go mme a kere mme ba sa le gona ke re mme pele tabashidi ba re banngwe ba re ba nnyaka ka pela kwa terefanteng a ke ye ko mme a re ke tse o sa monyetša ba buša selo tsamaya o kora bothata ke kgotla koloi ke a terefante ke fitlha kwa kgotša mokgekolo a dutse le ena mogala bo mo ntle mo ke fitlha molawa ba bolale nna ba re mogala bola gore tšhaoke ke tse go sa jelo tša ga tšhaoke wa le mokgekolo wa sepetlele lebile go padile o robetse o ira ka na mogala boa go botšang taba tše ke ena o a tlileng ka terekere ke ena a tlileng ka terekere o re gape wale e sale wa gago wa e bona wale o mmolokela mo goba mmolokela koa transport e gona re mmolokela koa re kuka motse re bušetša morago re bušetša morago ka karago sa nestene seo motse le o bja kae le gone bjale ka lehuso o ra ke thomena ko o kgora ka spite o bjale ka lekhu ke rie mekhukhu ra le di-society di gona re tlotša di-society o tla mmolokela ka re a ke re le mmeile mo a bolokelwe mo ke nna wale ka re le mmeile mo a bolokelwe o beile ke lena mo a bja ke nna a bolokelwe mo wa e bona ba re okay a wa ka tla polokong ra boloka ba bankapeša bona ba re mogala wa re o reke mmeso mo blue wa go ilela ke rekile mmeso mo blue ke iletse ka mmeso mo ke apere ona o tla o tlo tlhobola ba re o tlo nyaka ga pudi ya ka lebile ke nyakišitše ke mogala ba ngwana wa kao ra ikry-a ka magana go bušwa ka reka pudi eo ka iša kwa ke fitlha kua a ke tsore ba rile wang ka pudi eo ba etse ba ra batho ma re go nyaka ga family family a e tle go a bolelwa ka re ke re ke a tsena abuti aba o monyana ke re ba lo šetše a gotse ke se go a bahlanyana kere a re wena o nyakege ka mo ba re family fela nyakege ka mo e tswa family fela ka nako o tlile ka pudi ke tlile ka pudi ne ke tlile le ba gešo Yeah. a o nyakege family fela e tswa family fela ka mo e tswa ke tswile nna ka pelo e bohloko bana ba gešo ba re mana e ke tla buta re tsamaeng ra tsena kolo ba re a kere ba rialo a re tsamaeng re tsene kolo e respect a ba fetša ba boa gape ba tlo mpha ngwana o a morile ngwana kwa wa e bona ba re no le ngwano ka re o tšere bana ba bongwano le ngwano le ena motšeeng mme a mogana mme o tšere ngwana raowa ke ngwana moga tšago go lokile tsamaya le ena e re fitlha mo gae mo ngwana a tsena sekolo mo gae mo wa bo batle ba motšea gape ba re a se ngwana gago papa go wa monyaka
wa gago ngwana o papa wa monyaka re latile ngwana ne ba rometse ena wa e bona papa wa monyaka swa gago ngwana Ba romela o mo fe ba rometse ena morodi aka o tlile le o mo atlile ka re mmane ya be ke so gona o lata ke morwedi ya go lata ke morodi aka nna ke mo motsia mme wa founa a ile bolwetse sesi o o latile latile ngwana mo ba ra swa gago ba re tata go mme wa re lena o ne tata wena go dutse le ba gago mme re no ke amogetse nna ga ba motsia e bona ka ga ba mo ba file ngwana o la ba motsere a go ne bothata o ngale ke amakala go fela go tswalla dilo go re ga e fele tabai mara nna le ke ituletse ka gaka mara ga e fele go re ba pisi go re ke a tlhogo ta ke no jwale ntate Chauke ka gore o iletše e ke ile o re isitwetse ka moka Ke re išitšwe. ga botse lapa le la le leng kua Driefontein ke la mang ke ga mang ga botse ka mona ke ga Lebese goba ke ga Chauke le nna le go nuala wa bona ene mo le ka bo go bolela re a tsibore ke gama le nna ke tsibore ke gama le nna be re shwa mmara wa no le nna ke tsibore ke gama mosadi o Chauke bono bo mo ntšheditše magadi fela wa mohlabishane a ka mohlabishane ntšhitše magadi fela okay tša go hlabisha be re saya ka taba tša bophelo a ke re go te support bana ba ka moka ke ba golela ka mo go nna ba belegelwa ka mo go nna ba godiša ke nna le mamaka jwale wena go ndwele go bona mmago bana ba muhu o mmona ka leihlo la go ba mosadi ya gago goba o mmona ka leihlo la mohutama mama mmago bana ba mmago bana ba nna mmago bana ba ke phethile setso jwale ka ge baetse ba re semoyeng a latlhalana ya ke re a ratliša magadi jwale ka pheta tšeo tša setso tšeo wa e bona jwale gona jwale be ke sa re ke tlo re ke bereka ke tle ke ye go nyala bana ba re wale a go kwane ene mme o tjaro mo ba sa konong le wena o no le mme o rutile thutong wa re mo ba sa konong le wena o no lesa bana ke ba gago ba nya go dula le wena ba tlo dula le wena ba sa go dula le wena ba ka se dule le wena mara ka re ke ba shimanyana ba tle go dula le wena a ke ba go disitse kwene ba belege kwene ba go letse ka mo ba tlo boa ka nnete bana ba ba buile right ke Moroka dipotšišo di ka no tlatša ba gona mola le mola mabapi le taba ya ba ga Chauke le ya ba ga Lebese mara o gopole gore kgwekgwe ya taba mo e be e le gore bana ba Chauke ba lla ka tata go bona gore tata go bona ga ba hlokomele o dula le mosadi o e leng gore morwage o kgonne go menšhena mo rediong gore ke ngwana le go ba ngwana ka gore ke a mo feta nna and then wa be wa ilokiša wa re le ge o ka tlho mo feta mola le mola ke mosadi ya papago ke a gopola polelo e tswele go wena Moroka bana ba ge ba tloga mo rediong ba ya ka lapeng la Chauke mo e leng gore go a tlhokagala gore re tsenenyana mo go yona re leke go e blastera gore go tle go tsebagale gore bophelo ba Chauke le ba bana ba gage bo ya kae and then Chauke jwale ka ga fetša go bolela ba motheleditše babogadi ba gage gore o be a re ke tlare ka ngwago monge ke kgobokeditše ka boela jwale le yona e tlo hloka gore e tloge mo itsebega gore ba ga Lebese ba swanetse ba emele Chauke o sa kokotletša kwa ka mpolelo wa gage ke ra gore ke ka mokgwa a bolelang ka gona Chauke ke nana re maloba bo theleditše radio bana ba lla ka wena ba re ga o ba hlokomele ene o sa ba hlokomeleng a o ba sware ga botse wena le mogatšago le rata ba o ka reng ba sa le ka fase ga sasa ge o mongwe a itswa ka gare ga sasa ena pile wa bontšha ka mo go wena o ya ka kua go ba le ba bangwe dipitša ke tše pedi gwa setsene ka mo ke nagana gore ba tla bolela ge ka ba nyaka go bola mara ke nagana re gone jale ye ke nakwa gore mohlho mongwe re ka etliša ka mo wena and then wa re fa bophelo ba gago le ba bana ba gore na ka gore bana ba be ba le kua ga bommago bona ba tlile ka mo go wena o ka be ba biditše ko wena o ba bileditše go tla go ba swara ka mokgwa o ba swereng ka gona goba ba tetletse jwa le wena bo o sa nyake ba etla ba no tlile ke ka baka le o ba tshwarang ka mokgwa ba tshwarang ka gona nang Chauke wa tseba meno a sa ga ditšhila ntate ka kapa bana ba
tsela e ba tlileng ka yona le ba gesho ba tseba kore le ba ba phedišanang le nna bagotsi ba tseba ba bangwe ke ba latile le bagotsi ba ka ge ke sene koloi yena wa go robala o tlile yena pele mma bona mfounetse a re bana ba ngwana gago a robetseng wa mošalang ka morago a re ba bolaya ngwana gago mo ba re ba tlo mmola ba mohlabile le ka thipa wa le ka motswadi o tlo no kwakwa loro a gagwe mo o ka se ragwe mo ke startile ka kitima ka ya kwa a ke founela ke mma bona ke fitla kwa ke mogwetša lebile a go betse ka molaisha be ke sa dula ka gae sese ke tswastene ka molaisha ka tla le yena mo gae mo ke fitla mo ka be ka mengwadiša ka itswe ka re o buela sekolo a re bile tlotse sekolo ka mongwadiša ka itswe a tsena sekolo ka itswe wa e bona o itse rantse a tsena sekolo ka itswe o a re wo le yena maga mfounela re gapele o re o tlogela sekolo ka re o tsereola o ya ka dipolaseng dinaweng ka re ka se dinaweng o ya sekolong ke tla ke tlo motšea sesi bola ka re o ya sekolo ke ile ka motšekile le mokgotsa ka mo ba re wa ka mo wa di-taxi wa ka mo nagane mare ke mphogo ke tsomolata le mphogo ke hlatse yaka tsomolata le mphogo ra lata le dilo tša gae kwa sekolong a tla tsena sekolo kamo ba bannyane ba wa lego kamo le sesi yaka ba re ga ba bona babedi ba ba le kamo ba re rena re šaletseng a kry bona ba re re kgopela go tla ka moo o wa founa buta bona mogolo wa latelang a re ba bona ba re banya go tla ka mo le bona ba re banya go dula le wena ka moo wa bona ka re mma lena o reng a kry bona a re o ga bona ba re banya go tla ka mo ka re okay ke tlo tla ke bolela le mmale a kry bona ka re ba re o ka se bagane ke bana ba gagwa ke banya go tla tsa bona o phela o bona le gale bokamo ba tlwaetse kamo ka kwa ba ile ka ona ra eo ya gore ba kukile motse ka trekere wa bona jwale ke ile kwa ka bolela le mma bona ke bolela le mma bona mma bona o be a gana go nea bona re ke nyaka karta sasa a kry bona a re ba botse gore o nyake bana ba o nyaka karta ya sasa we ba ga ba etla ba ne ba sa gole babedi ba ba etla ne ba sa gole ba ka o ka motšea mathomo wa go robala lo ne ba sa gole ba etla gonna ne ba tswile ka mogolong a kry bona jwale ba ka more ka re lamba bone ka re wena tshwara tšhelete ya sasa o isa a kere be ke sa ne plan ke bone gore a plana ka bere wena ija tšhelete ya sasa motho a modimo a ke inyake nna ke godišetse bana ke nna ke go godišetse bana ke godiša bana ke sa je tšhelete a bona sasa go fitlhela e tlo robala karata bona sasa e tlile ga a seno robala ya ba wa e bona le gona ge e tla go tla karata sasa ba tšee dipampiri mme a ba tšea ka mo felegetša ka koloi go a sempopuri go ba ngwadiša mme ga a seno robala a ba sa golela ke motho o bona bo go sa gole nna a ba sa golela ke motho la ba sa golela ke motho ke feditše ngwaga ke sa tsebe gore a ke tsebe gore banna ba ngwadiša sasa wa e bona gore monno bo matlile ka sasa mola ba ba sasa mola mo mogapadi mola mošate ka re ge ke a reno le banna ba ngwadiša bana ka covid tšena ka reno ngwana monna go ne ngwadiša ngwana a reno go swere ge le gore bana ke ba gago o swere ditshwanelo ka moka wa le ka rena ba gola ke mme ke swere tshwanelo tša mme ka le tshwanelo tšela a ba ngwadiša mo go nna tšhelete bone tule ka convict wa e bona ka thomo ba golela wala ba re nna ke raka bana ge sasa fela ke raka ke makala gore ke rakile wa fekare ba batlile ba sa gole sasa wa e dipitša e le tšepedi ka lapeng la gago tšhaoke pitša di tlo ba tšepedi di hlotše ke bona a di a hlola ke nna a ba tsena ba goditše ke ija pitšete a kere ba tsena ke ija pitšete ja pitšete ya gone problem le ena mosadi o ke dulang le ena o tsene go jiwa pitšete be re ija pitšete ka moka ba le bona ba thoma go tloga bona bana ba tloga ba ba le di-problems a ba thoma go tloga ba ne le basadi ene a se banna ba bantši ba ka dumelelang bana gore ba no tliša bannyana ba etswa ka ga gago mara nna ke itse ka ba dumelela temaneng wa kry bona wala ba tlele bannyana ba bona ba reka dijo a ba swere dijo ba ya ka dikamoreng nna ke bja tafoleng bona ba ya ka dikamoreng ba le ka re okay a ke le rieleng sempolo gore le sekela ka dikamoreng le je ka go lokologa jang ka go lokologa jang poto a lena le jeng ka go lokologa ntho e le swere le je ka go lokologa mane le tshwineng ke le bona go le mantlwantlwane a ke lefeng ba re ngwana a tlhasana le lala mokhura re tsi o monee ba le ke tlhetsile ke banyetse ba le di a bagaka e di bagaka bole ba re ba nyako boela ka pitšeng efe
ke ba file ke ngwana tlasana lela mokhura ke ba tlesetse ke ba file wale ba bua a ba bolelle nna gore re nya go bua pitse ba kitimela mo radio nna ba se bolelle nna se gore ba re a palelwa re ga boima le nna ke bereke gone ba a ke chalete mosadi wa itsapota gore wa bereke o tsena di plus bona ba palla ke go tsena di plus go bua ga wa re ke nyaka pleke ke le bana ba gesu ke bana ba ba fa a yeng go le bana pleke o ra re o le ka nyaka pleke a o ne le zenk maro nyaka ste a o ne merek a o bereke a o market o ira wa ngwana mo o ba hlokomela yuang bana ba o hlokomela yuang a go bona ntho irang o hlokomela yuang bana ba ka o palla ke o dutse ka ntlong ya stena o no shi go to hlokomela ha go to hlokomela wena no shi bana ba go no ba hlokomela wena wa te palela wena no shi go file ke go hletse ke hletse o ba go ba ba bone hore na ka la mkhura ke ba hletse yona ba palla ba speech ba bona hore ba palla se ba ntshwenya bano no tsamaila go tsole go ba mpona re a dumisana a ga ba shota selo ena lo kwa ga shota selo lo kwa Trevanteng wa mfounela papa ke a shota mo e ke ne something ke a romela e ke ne mo tlhaga se ke re ka mtlhase mola ke mo fano moro wa go e bona a ntse a le kwa mara ka mo re la ka re boela morago o te pushedi laki nko lukshetse a butile kopelwana mo warra papa go sho o mo nke o botse papa go mo a go gatileng dikhontsho gona le mo e leng gore a o kwishishe ga botse kapa mo ba sa go tshwareng ga botse gona and then a gone go tseba gore o lukisha kae a kere ka nako ngwe gone le gore o kry o gata mabatha mara o sa bone gore o gata mabatha jale shwena nke o mmotse gore a o khotsofatse ke eng le eng ka kua ga ke eng se o ka dumang gore a se lokisha papa a no bolela nnete gore a senga re tshwara ga botse yena o thomile re tshwara ga botse nako a sa dula le mosadi wa gagwe wa pele o re mogodijeng a dula le yena mara dilo di ile da fetoga ge a dula lo a dulang le yena go njwana na sa dule ka gae na no fela no tla mathomong a no tla a etla na tsena sekolo a no fela no tla go no etela ka ku a dilo di le ga botse mara o no re sno dula full time ka ku dilo di thoma di a change le thoma di fetoga le nna ke ne ke tsena sekolo ke ba grade 10 le na ba la grade 10 le thoma fetoga nna ne ke sa tsebe le gore ebile o maratong le papaka ka go ka gore le nna na before ke tlo motsebe nna ke motsebile before papaka ngwanyana gona nna ke sa tsebe gore ke mosadi ya papaka o motsebile jwang wena wa re sale re nyaka yona o ganang ka yona bolela nnete o dutse le yena e be le motho wa gago a sale rano ya gona gona mo sale diano fela le tswa kae warra ona mo ke kae mo ona mo ja marato mo monna gesho nna ne ke sa tseba ke jwa le ape mo ke papa go ska bolela go thuela rra go lapa nko bie taba ga go ga botse re wa ke mothubeli ke ba ke bia ka mkhonele ka gona goreng a kere na gore ke motsebe na ke motsebe di pateng chauke a re nyake ntate chauke ga fitle kwa e go lwa le mosadi bia taba ga go ga botse ge ile gore o kitimetse kua pele papa sa tsebe eno e bia ga botse e dule ga botse gore no papa nka mo le mosadi a re papa mo a nka mo na ne ke sa tsebe gore o dula le papaka na nako ke thoma motsebe ke motsebe di pateng na kopana le yena awara mara ino fele jona moye taba gona eng e feletse moye yona tabe ya gona ino fela moye a ke rena next tsebe gore go diragala chauke ape mona o bolela tabe kgolo yona ke e kgolo mara ke rena next tsebe gore ke e kgolo alright a ke rieso chauke ke nyaka go bolela le wena gwele ka ge re le banna monna wa bona o dutse le mosadi ya papago salra ya gona mo kai gona mo go ya dum chauke mosadi o la go thela dije kwa gae o dutse naye na aowa letsoje la bela fitla dikobong aowa a fitla dikobong a ino ba tsile je ja go fela pateng
a kere ke buile ka fereya tšhomi ya gage o ne a tsamaya le ene Okay. ka tla ka tseba gore ke mosadi ya papa ka morago warra Alright. mo dipitseng tše pedi di thomile ge wo a fihla goba le yena o ne o hweditše e le gore le ja ka mola papa o ja ka mola awa yena nako a fitlha nna re thomile re ja ka moka e le pitša ne e le teng so a ke tsebe re go fetogile jwang nna re makala papa a sa bea bopi fase o sene go etlao a sa bea saka la bopi fase leo di a fetoga and nna ka nako o ne ke ya sekolong le nna ka no re ka re ke togolela 350 ka no re awa le nna re ke no thoma ke thekele dijo ka thoma ka ithekela dijo le nna le babutaka le bona le batho mo ithekela tša bona ene go dimo ga 350 o swantšhe e boe e ntšhelete ya motlhagase o 350 ke e gola swantšhe e boe ntšhelete ya motlhagase Alright. gomme tša go tlhapa tsona ko di reka ka eng Chauke wa tseba Ene, gore asa- a tsa rena ke re nne Chauke re hlomphe nako re tsene go tše dingwe nna Chauke taba ga go le papa go itlo ba boima le mmane le yena e tlo mmela boima ka re go njwale ko wena ka mo gae and then ke mosadi ya papa go ka mo gae and then ya lena a ya fela e sa le moyeng wa kwešiša kore ka mantšu a mangwe o ile wa kganyoga mosadi o ile wa kganyoga mmane ago and then wa bona gore mokgalabo ga a tswile a re ke sa go tšea lloutu kua mokuleng ke tla boa o tla nagana gore ka kua morwa o a senya bole ka a kua ka šala toka megwapa a ka se toke a ka se toke nna a gone ntho e mpšana motsebeng tšaka ekwa aba gone ntho e mpšana wa tseba gore morwa o šetse a ile a tshwa mabedi mo o tlogampoditse gore nontho e bakang gore morwa o itša mo fereya wa le o moganne wale ke mokana o ka re ba baka ye gore no wa tsware ke o ka se dule le papa ene nna ke itse ke fa ka Ke ile ka kgopela, okay. gopetse ka re ke nnao gantse wena o mara jwale banna ba ga lebelele ba Chauke sa tse gore ke papa jwale banna ba ga Chauke a re kwaneng banna ba ga Chauke a kere ke morwa le tate a re tšengola re mmieleng kua ke motla a tlile and then lena le madi a matee peace le tshepano magareng ga lena jwale ka banna ba ga Chauke le ya ga jwange ntle le dipelaelo ene morwa o swanetse a kwešiše jwale gore ka baka la gore mosadi o la nna ke ileng ka tshwa mabedi e le ge ke kganyogile tse ke di kganyogileng o dula le tate go ra gore tabaka e ya kgaoga and then ge tabaka e kgaoga go ra gore le go tswa maikutlong a gage kgopolong ya gage pelong ya gage o swantse a tsebe gore menyetla ya gage ya gore yena a ka tsoga a dira eng ya go swana le eng ga e sa bereka a re ga mmona a mo lebelele jwale ka leihlo la mmane yage jwale ka leihlo la mosadi ya papage a kere ntwe ya go feta-fetana moroka ga e thome mo e reng wo o feta mmane yage go ne le gore o ka feta mmangwane ya go bommago ka mengwaga go ne le gore o ka feta malomago ka mengwaga mara gore wa mo feta ga e kgantse le gore wena o motlogolwage nne o tlo no ba malomage ntse o le o mogolo go yena o tlo no ba motlogolwage ntse o le o mogolo go yena jwale monno wa borena o ne kgare ba gage ka kuo ene a neng kgare ba gage a no lebelela yona a khansele ntwe nngwe le yengwe ye e leng gore o ile a e bona ka leihlo le le rileng mola go mmane yage ke mmane yage ene ntwela e tlo mo thuša gore a kgone go ba le a good relationship le yena ka taba yang ya mmane le morwa kapa morwa le stepmother ka baka la gore mosadi ola ke mosadi ya papage a gone go a kore e a ijike a e dire selo ene šetšane bana ke mosadi ya papage le papage so o go botša nnete malome ka kapa Chauke ka gore e tla ria gore mosadi o la gago le yena mola leng gona
a thome go itia ke letswalo wa e bona ke mmane a gola e fella mo we Chauke a kere tše di diragetse morago o ka se tšee raba wa diraba ge e le gore o ile wa mo ferea before papa a fihla e riagetše nako ewe jale re ngwagong o moswa ke mosadi a papago ene o ne le bana le papago ene Moroka a kore a e thome mo madumeng kore a kere ge o lokisha nto nngwe le ye nngwe o e thoma madumeng go ra gore o a tseba gore a o sa dumediša motho fela wa strateng o e beng e le tšhomi ya gago kapa ileng ya ba tšhomi ya gago ge o dumediša go ra re o dumediša mang o dumediša mmane yago mane ke mmama di-jokes tša batho ba babedi ge ba joka ba ba tsebanang go ne le tše dingwe ga di sa kgonagala o swantše a dikgathe a kere and ntwela e tlo dia relationship ye botse magareng ga gage le papage kore ye o tla ba e sa e direle mmane yage o tla ba e direla seriti sa gage morago papage ka baka la gore e ka se bereke ya gore always ga bona mosadi ya papa ga bone motho e leng gore yena o ile a nyaka go dia tša phako le yena ya yeo ke nagana gore o mmeetse yona malome ka kapa o ikwile o ikwešišitše o šetse o dirile peace le yona gore nna sa le ke dira peace gala zang ke ba le phata le yena nna ke bona papa o nyaka go bolela ka wa e bona ntwe no ba ke gomoletša bona a ke rata go bolela gore ke motho a lethabo ge ngwana a senye gore ke tepotša gore nna ke tshepa o bulang le ena wa e bona a go ntho ba sampotse ke tetso ke ra go ne ntho e mpša e bolelang le gore gone bale a ke le mmago ngwana la botša ba botša ngwana re o dutse ga botsa matšhako ra re bana ba Chauke ga ba le mmago ngwane wa e bona mmago mosadi wa ka se ngwana ke mosadi a re no bana ba Chauke a ba rie selo mara nna o itšantela ratswa ke tse ka re ke dutse mo mathuding wa mpotse ka ra tswantho morago a e rile a ke rate a re tša re ke dutse mo mathuding a mardipi ga e tswa a mpetha serope a re ke a dumiša ene ga ka ya a se ka moconfronta ke no mo lebelela ka ratswa re ke it's okay a re no a ke re moconfronte nna a ke rate ka re ke e re ke bone gore e tla boeletša gape na re a ke e bone gore e tla boeletša a ke re o dirile nako nngwe o tata re be ke te tshwaretše digalamngwa wa e bona nakong ke paisitše ke tsona ka re no tsware ke a re ke e tlogele ke e lebelele ka e tlogele a se ka moconfronta ke tlogetse ke lebetse ke tsentše a ke moconfronte o mo lebeletša o tse gore mo tlhogong o right na wa e bona ka re o dula go tšere o dula ka gaka you are in my shelter o tlhokometse ke nna swantse o kwe molao wa ka lebile wa boa a o tlhomphe se papa wa tlago le sona go ra wena o nyako nkgethela o swantse ke dule le mang nyako ja le dijo tša magoši ke ra gore o nyako nkgethela go ra wena nyako njakela mosadi ke le tatago gore o nkgethela gore swantse ke dule mang o njakele sekokwana e ya geng banna ba ga Chauke ya direga tabe Moroka ya gore ya diega ya mara a go be le e malapeng a mantši ya a go be le go tekgala especially ka kua go morwa ka kua kore a kere batho Moroka ge ba ile ba tsebana thata ba tlwaelane and go ba boima gore ba tlogelana ya le metla yela mohlomong ya ko tsileng ya o re mo mfana ka bona o phentša phasola ke tša ko strateng go nwele re ka gae ne bophelo ba ka gae le ba strateng Moroka ga a swane and e ya kgonagala nto Moroka ya gore nna ga bommaka ke sebediela go ne gore maloma ka tloga kua ra tlile ka ga sese ya ga e tetša a tsamaya gona mo motseng a topa kgarebe nngwe ya ka ya kgale and then mohlomongwe yena a sa tseba ke re nna ke ile ka ba gona moo ke tswele and then immediately ke lemoga gore malome o ratile kgarebe ene o bontšha te kemišeditše go ra gore Moroka ke swantse ke go gogele morago ebile ke be ke fokotše le metlai ela ke beng ke ne le go idia le yena le tše dingwe and ka go rialo ke tlabe ke hlompha malome ke tlabe ke sa hlomphe o wa e bona ke tlabe ke hlompha malome wa rereša maobane ba ga Chauke le ba ga Lebese ye re ikwile mamago o kae o dutse kae ga mang ke tsena tabeng tše bohlokwa bjale koko
go na le bothata mo Ee. ngwana wa gago o monyadišitše ga tšhauke ke nyaka re ilokiše mmo pele re ka go lokiša dipitša Ee. o monyadišitše ga tšhauke ga le banontšha magadi fela o latile emapele moroka koko ga a fetole ga botse a kere la mathomo o ile mona moragonyana o ile yena o nyetswe ga baloi ene baloi o ntšhitše magadi jwale ga a ilokiše gona moki a dumele gore ngwana gage o nyetswe ga tšhaoke go swana le ena ga a dumela gore o nyetswe ga baloi ka magadi ee ke ra gore ke be ke le ka go lokiša mo fela gore e se ka re tšhabela e se ka re tšhabela a ke gane nna gore allright o nyetswe a kere ntate tšhauke o bolela nnete a re mokgalabo o be a leka bophelo le wena o latile thoto ya morwedi ya gago ka terekere ee ka ge a re foulela morodi yaka a re mo ke kubile mo e ka le nthwaleng mo ke ya go leboga ko ee o kae mokgalabo o le kgono o gona o sane le yena ee ke sana le allright ntate tšhauke o hlokofaletše ke mosadi ka ge le re o kubilwe wa e ka lehu le biditše tšhauke a ke re ba re le tshwantse a tlhobole mosadi ya gage jale ka ga ile mosadi ya gage allright ee ka ge tšhauke le mmeditše le mo išitše ka lapeng le lefe lona leo mosadi a tlogileng golo o nyaketše ko wena goba ke mokgalabo o dula go naye lebile sa nyakele ke nna stene se beele sa ngwane wa ka allright ra re ka ge ba go kubile ko utswang nka se go role ka gae ee o tshwantse re go bie mo steneng sa ngwaneno ka gore a senka dule go sona allright go ntšwa le ba sa koko senyakile a re dire so stene se re bolelang ka sona ke sa mmane akere goba go ntšwala e sa le sa mmane ke sa mma goba o humane se seng allright go ntšwa le stene se re bolelang ka sona koko ke sa mma goba allright ge e le sa mma goba ka ge mokgonyana wa lena a tlile labela mo apeša ka mola a na ka mola koko ke ga lebese goba ke ga tšhauke nena ka se tsebe gape koko go ba boima gore o seke wa tseba gore lapa la ngwana gago ke la ga mang ene dilo tše dingwe koko ko wena santšeng o di lokiše jwale ka ge o le koko wa bana ba jwale ka ge o lokišetša ngwana wa gago lapa ka gore go njwa le ntate tšhauke a ka no re ee ke ya go nyala potšišo kore ntate tšhauke ga e ya go nyala o nyala mosadi a mo iša kae ka gore mosadi ya gage o ne lapa gona kua Driefontein mo e leng gore ntate tšhauke o tswa go imilela gona le bana ba gage ba ba ria dikapolo ka lapeng leo ena dipudi go tswalela tša ga tšhauke mo labe go swantše go tswe dipudi tša ga lebese gobane ngwetši e bušitšwe gae so go ntšwe le nto ke nyakang go e tseba ke nyaka ka moka magagešo re iša moya fase wele re tsena tabeng ye bohlokwa ye e tlo swarelelang maphelo a bana ba ana lapa lela le leng kua Driefontein re lefa tšhauke a e bele a tšhauke ka gore bana ba gage le bona ba bangwe ba dula gona kwa allright le bona ba ba leng mo ge ba re a gae ba ra gona kwa allright ntate tšhauke lapa lela o boloketše mosadi go lona la Driefontein wa le amogela gore e ka ba la gago radio e khomotse tšhaoke ya radio e tlo gomola ka re gone bjale ga ba nyaka go no rarara ka ditaba mo kore mola bane mararang kodi ke tlo ba laka e tlo ba selaka e tlo ba laka e tlo ba kura ikutsisa that's why gore le nna yang ga ka ntšha because ka kua le ge mma ba tlo robala ga se gore ba sa mfounele ba mfounela re ba mo lwantšha ga tlo ya bošate o retse ke nna a kura e bona go ria dipampiri o tšare ba lwantšha ba nkoba ka mo ande go a re morodi a re mo nyakele stene o mori ya mfouna re ke nagana re nyakele mmarena stene ka mo wa e bona ka no malena wa lokiša kua o ria dipampiri o reng ka re tene sele ba mo fila kere ke sa gage a mo tlositše mo o tso o boaiwa mo kare a ba mo nyake mo a kere ba motša mo tloša mo ba mmekwa gore a ra ba mo nyake mo ene ketse a o lasbone mo gae ntate tšhauke awa ke lasbone okay go ntšwa le wena go ra gore wa se amogela stene sele gore e ka ba sa bo bana ba no tene sela ke sa bo bana ba ke ya go leboga ke sa bo bana ba Gora gore- ba re a gae ba ya ko stene ka re dilo tšele tlo ka mola ke tšaka ka tšea selo
ke dilo tšaka ke di bereketse ga boima dilo ke tse bona ba di thutileng mo ke tše ba di thutileng mo a se tšaka bomosadi ba thutile motswaka ba o iša kwa wa e bona alright ene o ba bolela gore go ne makobakobane a ke a tsewe makobakobane ba bolelang ka ona ka gore ke ile dihlatse ge bana ba tsena ba re latile sese ya rena mme o re tle re tšee sese ya rena ge motho a re latang ngwane o waka entane le tla lokiše ditaba entane wena o rela batho gore latang ngwane o roma bana ba re motho o mogolo tla ditame re tla reage bana wona o roma bana o re tsamane mothota dilo tseo di a fapana go ne go koba go ne go tšea wa bona go ne gore wa koba go ne gore wa tšea o tšere se e leng sa gago mmane ale yang kakantšha a eme go mmane yang kakantšha ko wena o tswang go tšea mosadi wa chauke se se re biditse gore tle re motšea kwa le biditše ke sesi gore le tle le motšee ba ntša le gona Daniel le o mongwe wa gabo a ke gore ke motswala a la roma ke koko gore le malate re biditše ke sese rena and Daniel ba le gona alright le motswala magagesho tše ntšhi tša morago bale re a di tlogela ke re di fetile ta ko ra bolele nnete gone jwa le mmane mang a bolele nnete Daniel a bolele nnete Daniel ke mang o chauke wena wa o ra bolele nnete awa go ne ntwa e bolelang ya nnete a re ba sego ba le gona le motswalage a re o ka dumela mosadi a tsamaya le mazenke na o se ne selo na mang alright wa monna alright trekere e leng gore e tswa go tšea dithoto tša mo e biditše ke mang e biditše ke sesi ba elwa bona okay sesi ke kgopela re boleleleng go tšwela pele ne ke nyaka gore go ntšwale ke nyako kuša mo sesi yo mogolo stene sela go ra gore go ntšwale ke sa ga chauke ke kgopela tlhalosa stene seki ga setšo se le mo kgobokwane setšwa se le ko 7 starter mmaka a reka motse ko 7 starter a o reka ka tšhelete ye e tswang go mmane le mmane o monnyane le kokwaka ba romela tšhelete each and every month ya gore go rekiwe stan ko 7 starter a kere ba re ge ba e tlo thutha ko 7 starter ge ba tluwa mo kgobokwane ga ba tloga ka gore bona ba nyaka go tloga ke nyako tlhalosa nnete ba tlogile ka baka laka ge nna ke kena kereke tsoko kereke be ke e tsena e be e šetse e le gore e ntsene ge e re saturday ga ke nyako bereka selo ka baka la kereke intelere ga ka tshwanno bereka selo saturday ke sentse ke tloge ke e kerekeng ke ya kerekeng ba ga motso ka baka la gago a ba waga ka baka laka motsowe ba kry-ele e le ntlo ye e feletseng ko 7 starter e be re dula ka ga koko waka emang re tlo hlakahlakana go ne motse wa Driefontein a re se ka bolela ka motse wa Driefontein re se ka bolela ka motse wa Kgobokwane re se ka bolela ka eng re ke nyaka nnete gore re bontšhe gore nnete e tswa kae tšhao ke sentšha re botse nnete gore e tswa kae nnete papaka ke nyaka go bolela nnete stenese go ile ga re go tšua ka gae ka mo beng re dula ka gona ka 7 start e le ka baka la gore rena bana ba gage re ilwa le boragadi mmaka le papaka ba bolela go nyakiwa stene go a nyakiwa stene ge go nyakiwa stene seo ba ke mmane ke koko go shota mmane ka o mongwe e be ba romela tšhelete every month ya goreng stene selo se rekiwe akere sa rekiwa akere ge se fetse o rekiwa se le sharp ka baka la ka go a thuthiwa akere ge go thuthiwa ka baka la gago ka baka laka la kereke la ge nna ke be ke kena kereke ye beng ke e kena la tloga 7 ra star tloga 7 start nna ba ntlošitše ka 2026 e sware mo 7 starter ke ga bo ntate Chauke e be ile ga ga mahlake re thutile re sa ga mahlake e be ile ga gešo a Chauke mahlake a re ga mahlake a bušoro ba mahlake be ile ga gešo ga Chauke be re dula ka entane gore bona ba tle ba dule ka kwa ga e leng ba bona ne ba šetse ba dula ka ga baloile koko a bona Driefontein ge re felela ke mmereko ge nna ke felela ke mmereko magweng le mma bona ra mologane bona ba tšea Driefontein nna ka tšea gae a kry bona wa re o a founa o mane a bona o a re ba re kobile ka mo ga baloi ka more mo tseleng
tla o tšee bana ba gago wa ekwa tla o tšee bana ba gago le mosadi tla o tšee bana ba le mosadi re mo tseleng re kubilwe re eme mo tseleng tla o tšee bana ba gago le mosadi ba founetse nna ke ile ke latile bana ba ka le bona ka ga gešo 7 start ke ka ga gešo ke bana ba ka ka dula le bona ka ga 7 start a rutse ka ga eng ka 7 start mma bana ba we kora re tšhelete wa twa mma bana a thomo na melampa boa gwa rotwana go ne tutile ngwaga mang 7 start tutile 2007 go tlama okay go ntšwa le sesine ke nyaka re šaletše ke 20 minutes mo ke nyaka re bolelele taba ya go fela ana le tšea stene se sa mo Driefontein goba ga bolena ke mo le yang gona mo kgobokwane mola gapa madi a se ga borena ga bolena ke kae ga borena ke Driefontein ka baka la re mmarena o thutetše Driefontein ene ka mazenke a tswang ko 7 stata beng baagile ko 7 stata be go le motsa kere ba thotha mazenke wa botate wa bona ba ska re a ska re wa gage wa bona yes wa bona ge ba o thotha ene nna a butega ke mofakele ebile le gonne ke re a buti mola be ke re tate nna papaka a ke mofakele ka baka la gore tšhelete e be e tswa go mma le mmane le kokwaka ba fakela tšhelete le ntso la mafelelo le ke tlang go le ntšha papaka o tswa go adima tšhelete ka ke African Bank gore a patele mma ka tšhelete ya mazenke yale a tšereng a thutileng a išitšeng Driefontein ge a tlo patela tšhelete mma ka ba a sa dula mo mma ka kgone mmotša lentso la gore mazenke a le mmo ke tšhelete ka le tšhelete bana ba gešo a kere abuti a tšea tšhelete a go adima tšhelete ka African Bank gore a patele mma ka tšhelete mazenke a ipatela tšhelete eo ga fetšo ipatela mma ka o ile re ga a thota ntongwe lengwe a zanka a šia mazenke ao a re kwane ge e ka ba o patetše mazenka go ra re ga e sale a mmago le ya bana le ya ba gago Yes. go ra re ke ya Chauke ba kwane e le ba babedi emapele sese emapele mo re nyaka nnete geriso ke re le nna ke nyaka nnete theletše Chauke o patetše masenke a kere a e leng gore a be a reka ke tšhelete ya family ya bommago a kere then go ra goreng ga e sa le masenke a baki ka baka la gore Chauke o a patetše ke bolela so a kere so go ra gore motsola o leng kua o agile ke masenke a Chauke o rialo yes thank you alright go ra re motsola re feditše ka re kwa bolena vale re ya go ya bobedi ntate Chauke wena le bana ba le phedišana ga botse ba sesi a go thome ka nna wena bile ba re o tlile wa tla wa tšea ngwana wa re mo iša go papage la tseba ke nyako bolela nnete nna ka nako e be ke sa apere ke sa tena le go tlhokofalela ke monna a kere go a tlhokofala kokwaka go a re go fetse o tlhokofala kokwaka ba a re theeletšaneng a re faneng sebaka re theeletšane re se ke ra tsenana ka gano alright nna ge ke gopola ga botse e be ke apere lo tše ntsho ke fetse o tlhokofalela ke monna ba re Kentsy santšho a buele ka gae Kentsy barama ba re la ngwana gešo wa lasbon okay o gae go njwale ka sebaka ba re Kentsy e santšho a buele ka gae ka re ge ke hlalosa ka re ge e le gore Kentsy santšho a buele ka gae o santšho a buele ka gae ka la gore go a swana a bute a dule nae le ska kwa ge ke re a bute mma ka le papa ka ne ke ba bitša a bute le sese a zanke ka re papa a zanke ka re mama a zanke ka re mama a zanke ka re papa ne ke re a bute le sese so ba re ngwana santšho a latiwe a kere ke tlogilentše ke aperelo tše blue ge ke fihla le ka gae ko naganeng a zanke ka tsena ke mang a rileng le late ngwana ke kokwaka latang ngwana why lebaka ko goreng gone jwale ngwanola why a sa dule le Chauke ka nako e go lla bomang bana ba ba dulang le Chauke ga ba phedišege ga botse so why santšho re palle ke go tšea wola e leng gore ga se wa Chauke then le mo iša kae ge le mo tšea re mo iša go Magoko and then ya gore papa go ngwana
o nyaka ke tatagwe because of chauke le yeo a zanke ya bolelwa yeo a kenya ko bolela maka a zanke ya bolelwa gore ngwana o nyaka ke papage even le go ntse le ngwana ola papa ga nke a te tshwenya ka selo ngwana o dula le magoko le go ntse o dula le magoko o ngwaditse le tšhelete ya ditšhuana ba a ba ne tšhelete ya ditšhuana ba gola tšhelete ya go lekana le a rena ya bana ya sasa ya bana maraba a ba kgone e kry-a tšhelete ya ditšhuana mara ola le nkua gae ngwanola le nkua gae ga gabo ke kae ga gabo ke Driefontein ka lapeng le lefe le la mmaka le re reng ke gamang le nna ke reng ke la ga lebese le agilweng ka masenka a chauke o ra lona ona masenka wa chauke ba e kwanetse le ba babedi a kere chauke le mogatšage a re ikene moo mara wae ge ba sa re ge ba ya go boledišana ba bolela le chauke ba bitša ba lebeng ba ntšha tšhelete ba re ka gore shifa a shi tšhelete le nashi o e file mogatšage o e jele tlhokofetse sesi a re kwane mo ke kwa tabe ya ga chauka o ikwešiše gore la tsere wa ke sa ikwešiše chauke ke o morwedi ya chauke wa mathomo a ke morwedi ya chauke ke tlile le mmaka ene chauke a senka ntshwara fela ka ngwana gage nna chauke a senka ntshwara fela ka ngwana gage mara ke mohlompha fela ka tate ke paletse tata ka fitlha mo life mo go nna a nthela re ke ngwana gage ka marela ka ra ngwana ka kwa nkgodišitšeng papa ko nkerele ke ne le 15 years a mpitša gare ga batho ko 7 start a re ngwana ka re nna a sena ngwana gago ngwana ka kwa nkgodišitšeng ke ngwana motho a nkgodišitšeng ke mo phegile life le chauke wa tseba sesi kgopela o tšee moya ga go o iše fase ga ke iše moya fase ke no ba ke re goreng chauke ke kgopela nto e teng mo go yena a sware bana ba gešo ga botse le yena ngwana wa tlhokofetseng o mo kubile ka pampiri a se ka bolela maaka le bona bana ba a ba tšereng ba tšo saenela ke nna ko di-social workeng ba saenetse ke nna gore a ba tšee a se ka bolela maaka chauke a re bana ba o tšo ba tšea ka e go tšo ba dira mmaka o rile ge re santse re o saena ko di-social workeng mmaka a tšheka a re ya metlholo ka moka ra boa ra e tlogela a ya gae bana ba betso saenela ke nna mmana ka ke hlatse ba le gona bana ba batso saenela ke nna gore bana ba ba tšee mara a re kwane re bolokeng nako a ke re go ndua le mmalena o robetse and then bana ba mmalena ba dula le chauke ka ga chauke mara chauke a sware bana sesiweng nke o laolege a se ka jwaleng ka mo nke o laolege re ya go rapela a se ka jwaleng ka mo go ndua le ge e ka ba le fila gore chauke ga a sware bana ba bolena ga botse wa ile sa ba tšee le dule le ba bie mo e leng gore motho a yang o dula le bona o tlo ba swara ga botse o tlo ba tlhokomela lena la kgotsofala because moroka ntwe e diragala mmokine bana ba dula le chauke a kere and then ba dula le chauke if e le gore ga ba swarege ga botse chauke ga wa ba hlakiša why ba sa bolele le chauke jwale ka papa bona o ba dulang le yena and then o a dule ga chauke o dula ga gage mara o gona go tseba gore chauke ga a sware ba le ga botse ba dula Driefontein a ba dule ga chauke mara ba gona go tseba gore chauke a sware bana ba ke ga botse na why bona ba sa ba tšee because of bona ba ne tshwaro e kaone ye botse ya go phana ye chauke a e fang bana bake why bona because bana ba ke le chauke ba ka tsogile ba bile le bophelo bo botse le kwano because ba ke ba tsena ka lapeng la chauke ba nyaka go laola chauke gore a godiše bana ba ileng ba gage ba golelang ka ga chauke ka tsela ya mohuta mang go ndwale chauke o boletse nto nngwe gore ga se monna mang le mang o a ka dumelang gore ga a godiša bana ba die dinkena phoma tša di-girlfriend njalo mara yena o a ba tlogela because of ke se a bonang o kare ba a se rata ene ge a ba kgalemela sona maybe ke sona se dirang gore ba kitimele ga se se ya bona ba kitimele go bommane ya bona go ntšwale nka se re se ba ra a swere ngwana sese a tlhokofetse then ka bereka go phosha se ba re ka maike re ga o sware bana ga botse why ke sa tšee motlogolo ke tle ke mmie mo ke mo godiše ka tshwaro ye e leng gore nna ke fila gore ba tla mo swara ka yona na wa e bona chauke go botsa nnete a ka se phedišane ga botse le bana ba gage because ba tsena ene ge ba tsena go ra dikgwirikgwiri ke boma ke bana ba ba chauke ba dulang le chauke sebakeng sa gore ba lokiše dilo tša ka moke ba tšea information ka mo ba ntšhetša ko ntle wa e bona so monnoko o mogolo o swantse a tsebe gore ge yena le tatage go ne le mo ba sa tsamaišaneng ga botse a no botsa tata a re ne mantateng ke re jike mola shopong mola re kry-e something yana then mo tseleng ba tsamaye ba bolela ke banna batho bake
wa ikwishisha a ke nagane gore monnola o tšhaba tšhauke mo e leng gore tšhauke a ka palela ko go botsa tšhauke diphoso tša gage e le ba babedi then ba bolele gore ntho e sang kgotsofatseng ke 1 2 3 4 so be ke kgopela re mo ge re ka e dira so ra e dira so ke e tlo ba kaone mara lebaka ke gore ge bona ba sa swarege gabotse ba tšhela ditaba Driefontein ba tšhela ditaba mo go kgaetšedi ya bona and then ba hlola lehloyo magareng ga tšhauke le batho bake mola e le gore taba tša mma bona di tle di tsamaye gabotse di sa tlo nyaka ba ga tšhauke le ba jwale bo dula fase jwang ba lokiša ditaba tša mma go bona ba hlola hlakahlakano magareng ga tšhauke le ba bomma go bona na gape go ntswele ge ke tla le ya ga bomma ke re tate wa ntlhakiša gore re ke nyaka re ba hloye tate ka gore ba ka se dumele ka nna mara ge ba sa dumele ba dira eng gore nna ke be safe a go thuše gore re tle re rasetse tšhauke re re tšhauke a sware bana go lekana a se ka ba hlakiša wa e le gore a re di ise gore phuthile matsogo wa e bona a go be le tswelo pele ye e leng gore e tlo dira gore ba kgotsofale gore bana ba sesea bona ba dutse gabotse wa ikwishisha because go njwale moroka ge ke le ka mo motse ke dula ka mo motse ke nagana re ke tseba ntongwe le nngwe kudu ka mo motse go feta motho a dutseng fa le banka wa e bona so moki ba ba ga lebese a ba re ge ba ne le mathata ba bitse tšhauke ba dule fase and ba ske ba kwa ka bana gore bana ba reng ngwana o ne raita gore a ka tlaleya and swantse a thieletšwe mara putsišo ko gore ge bona ba sa tshwarege gabotse then ba tlaleya tšhauke kwego ba bua ba hita tšhauke gore ga a sware bana gabotse then wa e ba sa ba tšee a kere ke bana ba sesea bona ke bana ba ngwana bona wa e ba sa ba tšee yena o kgaetšedi ka dutšeng mo ke queen wa ya sa tšee bana ba mmage a dule le bona ka gagage and then a ba kgone go ba fa tlhokomelo ya gabotse re biletše sesi ka mola wa e bona because moki batho ba ba swarelane dikgopi wa ba gore le ge ba bola especially queen wa mo gore le ga bolla o bolla ka moya ola e sengwa go lokiša wa e bona ga pa re mo go tla gore batho re fe batho ba se baka gore ba tle ba re prove le gore na motho mo right ke mang wa sen right ke mang motheletše re gopela re o letse mogala go 013 1100406013 11004007 013 110 0607 013 1100406 ke nomoro ya mogala ka mo ba ga tšhauke šiba a ke tsebe gore na o kwa eng go theleditše dipolelo tša tšhauke o theleditše tša bana o theleditše tša kua a ga bo bona mogolo mcrs o mo moyeng dumela lege a re gona ra lena le Tibane Setšhabela ra go amogela Tibane mokgatla thobela ke ken a o so a tse pelo a e fase a e kenye sekotolong yo e ba e godimo dim motho do tsa di a di bolelang o e tsa ka sega ke ntsheditše then do tsa di bolelang ka moka o di tsa ka sega ya so sefega sa gage sa tserekišang o na le ditaba o tla re botsa tsone all right so o lena be le bona gore ba ka ilokiša ka tsela mohuta mamepa nka ta ilokišang ntato le ena o kaone okay o kaone ke a ekwa ntse a e bolelang mara ba watsa keng tsenši go fetelela go ya pele nna nka se tekeng thata ka lena tse di nka pele ke a leboga re ya go leboga wa rra re thabile kudu go boledišana le wena mcrs o mo moyeng dumela mcrs hello thobela mcrs o mo moyeng dumela thobela ke re na kuku a nyaliwa ga e se eto nyaletse mo lapeng la kuku and then ya nkgakantšha gore le re kuku di a jwang kuku a tlhaba ya ene ga e se le yena o re o nyaletse mo lapeng la kuku okay mo re feta bjang e tla feta wa rra e tla feta go nywele re lebeletše ya tšhauke le bana
013-110-0406 ye o itheleditšego ye ke mutse community radio ya lekgotlakgašo la selegae prof. a ke go leboge maobane ba ga lebese ba ga Chauke maphelo a lena ga a gabotse ka moka ene seemo sa lena ga se kgatlhe ga ratlela mo go bona dingangišano goba ga ratlela mo gore mongwe a kgatlhege kuku bana ba gago ba lla ba re go na le diphoso jwale ka ge o le kuku o le mma gorena a re lokiše kuku o kgone gore ge ba llela go wena o ba kwa gobane ntwe ke theeleditšeng ka bana ba ntate Chauke ba lla ka gore kuku wa kgetholla ba lla ka gore Chauke ga ba swara gabotse ke nagana gore tšeo ke tše e leng gore di a lokišega ga golo ge e le gore go ne le maikemišetšo a go swarelana taba tše bohlokwa tše nna ke dikwileng ke taba ya malome o e leng gore lene 5 years ga se be la mmoloka taba ye nngwe ye ke kwileng ke taba ya gore kuku ka bo yena gore ka lapeng la gage ga go bophelo taba ye bohlokwa ye ke kwileng ke taba ya go tla go bia malapa a lena gabotse mokgong wa gore re a bee gabotse ka taba ya sedimo sa gabo lena malapa a lena a beegwe taba ya ntwa e hlola ke lesebo go se ratane go se tshepane go llela go batho ba barong ntle le gore le lokiše taba ya lena ya gore le ba ka molagae le kwane dilo tša lena di ka se loke le sahletše ke mahu le sahletše ke ntwa go fela pelo a go thuše nto e thušang ko go lokiša ene nto ngwe e leng gona ye nna ke nyakang go le botša yona ba gešo ba ga lebese le ba ga Chauke ke gore taba ye e leng mo le seke la itšea gannyane go ya kua pele dilo di sa tlo senyega ene se se o fela pelo ene go fela pelo ka mokgwa a felang pelo ka gona a go raite maloba ke yena ba lla mo a re ba nna nthušeng ene go bolela nnete ke gore se se re tlo mo thuša fela go nyakega gore le yena a re thuše gore a kgone go thušega gobane o ka se thuše motho a le ka gare ga tsela ya go fela pelo taba tše dingwe ge di tla go wena di ka se dule ka mokgwa o di nyakang mara e le tsela ya go ka lokiša a re gane ntate Chauke gone mo a dirileng diphoso jwale ka motho mogolo ntate Chauke bana ba ke ba gago ba ne right ya go llela go wena jwale ka bana ene o swanetše o bakwe ene o swanetše gore o ba bie kgausu then o kgone go ka ba thuša ba seke ba sokola o le gona ba kwešiša abuti o monna gešo o ne mosadi šule o sa tlo bona tša lefase o swanetše o eme mo go teng monna ke moetapele ya gage ke aowa ya gage ke aowa e swana le mosadi ke moetapele ya gage ke aowa ya gage ke aowa so gore ka kua lapeng la bolena go loke abuti ntwa mathomo le swanetše le make sure gore family ya ga Chauke le ya ga lebese ya kwana ka gore family tše pedi tše le tlo di tlhoka kua pele le tlo di tlhoka le rata le sa rata go njwa le ke sesi o šetše a hlokofaletše mo a leng gona o sa ne le mathata a gage a bogadi o ne mathata a gabo mmage o ne bothata ba gabo papage o ne bothata ba bogadi ba gage ke mathata mararo godimo ga gage wa kwešiša so re tlo bona gore taba e re e bereka bua mmara a se ntwa e leng gore e ka loka ka nako nyanennyane ene gore le fole le kreye thušo ke ge le lena ge le ka ba le maikemišetšo la ate kemišetša go thušiwa batho ba bantši ge ntše re le emetše so mo bekeng re emetše labone bontši ba batho ba letša ba re ana le tlo ba kgona na moketekete o paletše ba mokete o paletše ba mokete o paletše ba mokete ke no ba botša re motho wa fetoga ene nna ke le moroka nka se rake batho motho a nyaka thušo ke tlo leka go ka mo thuša ka mokgong ka kgonang ke no rela re ke le biela taba gore le tsebe gore
le tla go rena batho ba tseba gore lena a le kgonagale o e kwele tabaka lena a le kgonagale le batho ba ileng gore thušo le ka se ikhwetše gobane moragong le paletše batho ba bantši so nna nka se legane ke tlo leka ka mokgong ka kgonang fela ke a le kgopela e reng gore le lena le thušagaleng ka mokibelo ke na le nyoko kua gae di-family tše 30 ba ba nyakago thušo ba ka tla bana ba ka ba ja nyoko ba tla ba ba phekola mahala taba ya lena ke tloa go e dulela fase le malefo gore re iša phekolong ya meropa re ya go e tšea go tloga ka lapeng le la koko go hlokofetšeng go fitlhelela ka lapeng la ntate Chauke and then re tsebeng gore go tloga mo re o ria buang ka re tša se re ka se sware tša bagadi ba gage ba se gona ge ba ka dumela yes le yena re ka e swara taba gage malome ka kapa ke a leboga tše ntšhi a re di feleletseng ka moo a re a leboga go tšwa go nna ke le morwa motšhama ubene ka sona sebopego se